khaleiya team khani hi Ngaiga versus Phalina ngareomira. Chieina, ladies and gentlemen, team khaniwui vang ringkaphā sāda pāng akashida kaphemisa. Thank you. Ningshilāk haira. Ara team khanina line up sāmimānda lei. Sāmimānlaga ishi, okay. Ishi media shonglila request sāngaida lei, ishiwui close eina khuimi khavai. All right. Thank you. Aja ishi Ngaingawui, Ngainga team manager, Mayarngam R Shimray, team coach, Ayonthei Muinao. Chieina ishi Ngaingawui, Phaliwui team manager, Vareshang Ongshi, team coach hi Rankhui Ongshi. Thāda team khaniwui team coach kala team manager chitheimida lei. Yaruibing, commentators bing ma khorumshi haira. Fans bingli marmeida vaohaida khorumshi haira. Aja ima maningla ithum katonga. Once again, 2025 wui Golden Jubilee SSA hi, SSA wui Sports Association hi aja final sāngasang haora. Final hi rāzangda khalei ishi Phali eina Ngainga, Phali eina Ngainga, achālakhala phāhaowa. Achālakhala ngareothei, aja rāshungda ngareothei, aja team ngareo kathei mang rāda leili ngareo ngahānlaga, tongana mayuipaithokida khani shi, aja competitive sālāk rāzang haira. Phalai yamrumsa, yaruibing ithum sāngarumsa ithumla. Marna vaohaida khorumshilaga khayangla zanghaida aja thāda ithum sāngarumra. Khikha mathāmana, ringphā phungra chi. Ina yangakha players team khani mang maningla, players wui katomlākra da khuiwui einala, katonga khararnaobing kathānbing kathānlaga ground hi fans na puihaira. Asam ishi fans la yangrumra. Okay, alright. Ningshi haira, aja ithumwui hangphangāda, hangphangā kakashunga SSA Sport chiwui, ithumwui kayāshi hi chairman na thānda awui colleagues bing, kala chili ithumli aja leishilāk eina rākatommida khalei ithumwui chief guest, kala ithumwui kathānabing, khararnaobing, aja dais li kachungkha waiting eina kapangmi theilaga ninglumlāka, ringphālāka, nathumna ithumli, ithumwui thotnaoli ringphālāk eina kala leishilāk eina hithāda rākatomkhami vang nathumli ningkashi kachungkha phongshokda lei, nathumwui ot mangā khavang sāranu kajila kali hāngshitngai. Arui inspection wui vang, khayāshi khani Masowo Apam Shimray, Chairman, Somdal Village, kala Khumiwo Yangsing Raleng, Chairman, MDTRDC, Teinem, kakhaneli Nikhan Singh, Ex-Chairman, Sirarakhong Village, nathumna khuimilu. Ishi Taluiwui playground hi nook and corner li pamda leila, zangserlaga ithum katonga, khambingna saram sākhui zatleilaga ithumla pāng theingarumsa. Phai, kongtom sāda ithumla pāng theimang sāmaisa. Shere shozali. Arui ithumna khangareo khangahān hi ringphāmei khavai anthem, kachichāwui khawui anthem chi khongkhavai khongmilu. Hi kakhong ishi yarui katongana players bingli kala anthem li khayākashi sāda nganingkālaga ithum anthem hi nganārumsa. Yarui katonga nganingkāsa. Hina Phaleewui anthem na, ningshi yaruina pāng phemise. Khangni eina ngasoda ishi Ngaingawui anthem hila ithum khayākashi eina nganā ngarumluishitse. You are live. Cut for a few seconds. Live. Proceed, proceed. China Ngaingawui anthem na, yarui team khani vang pāng eina pāng phemise, yarui pāngmilu ningshire, ishiwui final yaopam haore. Then ishi players bingna changyaonu, ishiwui first set ning rao kajibingna changyaonu. Future wui players bingla, titinaobing china songpai haora. Cho, yaruina pāng kaphemilu. Arui ithumwui third final match haopam haore. Team khaninili latluishida all the best kaji wish sāluishida lei. Khanini shili khamayang sāranu. Aja hi ithumwui final match hi kachangkhat haopam haora team khani hina. Chieina arui ngareoda khalei hi Ngainga versus Phaleena ngareo hi. Chieina team khani hi aja aya zone ngareora kahaiwui thili aja final hili anishina kathāda ngareora kala anishiwui khangareo kathāda expect sāda lei do? Ishina arui pao kasāli yangakha khanini shiwui team li, club li ngareoda khalei kachungkha zangda lei da hānga. Arui Ngaingawuila, Phaleewuila. Iwui observation achon thang eina yangkharāli. Alright. Phaleewuila defensive sālāka, stopper bing mathā sangkhade. In the same time li, Ngaingawui striker bing mathā sangkhade, asila namphu eina thāda theikasang hi sātheilāka. Chieina ajawui team khani hiva yaruibing khangachei eina tangdala khangse. Arui khi atamli khi second li goal thaini khala matheithura. Team khani hi mathā sangkhade da hāngngaiya. Ajava ithum analyze sāmamānlaga, ishi Tangkhul yākakā sunghaira, SSA yākakā sunghaira chi ithum aja mik eina yangngarumluishitra, ina yangakha aja kathar kharā kachungkha zangda leiya. Aja final hi Phalee, jersey kachari na Phaleena, arui orange pa hina Ngaingana. Team khaninili all the best da hāngngaiya. At the same time, ameiwuili ajawui ngareokida final leida khalei hi nawui theikhuiliva kathāda khipāshina imrao or mong hi kathā maraoli khala, mashingri ngarok maraoli khala, teomeikha nana hāngmiyangkila yaruili. Ningshire, ishi Ngaingala ashiwui defense mathāya, kala plus ishiwui midfield li, kala counter attack kasā hi. Thāda mai thāda anishiwui counter attack kasā hila ngatei ngaroklaga sāda lei. Chieina iwui theikhuili aja hiliva thāda position eina tangda anishi hi 4-4-3 or 3-3-4, thāda chiwui type einala semda khalei thai. Ajava ithi hi khikha eina leisāli chi, ishi screen lila chitheimipai china kha, chipa chila machitheirarthura, yaruina pheomira da shitsanga. Kha, arui hi, kachangkhatva hipāshina yuira kajipa hiva predict va, thāda saknada lei iwui vanga, kajiwui vang lei kha anishiwui khangareo khamathā hi thāda mathāphalung haora jihaoda ila, akhapāshilila zangakha, akhapāshina kathāni khala yang kajipa ila, chukvālaga thāda, mara kha, khangareo changva mathāphalungra kajipa ila hāngluishingai. Okay, chieina ngasoda, match hiwui commissioner W Kashung, Referee, Honreiso Kashung, Assistant Referee number 1. Tamayo Rugui, Assistant Referee number 2. Machuk Kashung, kala fourth officer hi Wonchingmina sāmira. Athumwui vang ringkaphā sāda akshida pāng kapemli shitsei. Thank you. Yarui saikorali, ladies and gentlemen, nathum ningshihaira, nathumna ayali chungmeikharda kala Cho, Pali wui vang. Ringphai tournament. Vang ningshi. Ishiwui ajawui play hi ringphai. Seihā sāla fasting program wui seihā sāli sāngmeida Freddy Paul akha. Khangareo hi skill mang mai break kazang chili khayuine. Ringphai team khanini seihā mathālāk sāda lei. Shimli pamda khaleibingla seihā sāmida lei. Live eina yangda khalei kha khaniniwuila yarui tongala seihā sālaga kaikhava seihā sāmida leira. Ringphai team hiva, khangareo hiva, rai kaji hi rai khavā kathālāka hi football da. Seihā eina ngatangkhuira. At the same time, best skill chi khuisong sangngaiya players bingli. Final sāzanghaokida kapai maningla yangda lei ko yarui. Cho! Cho, maoparanglakha, Phaliwui fans bing. Alright, Ngaingawui fans bing naosi. Cho, ramli vākhala maleila pamda leine. First game of the final side, ara, ishiwui final match. Jagat ringphāra kaji san. Cho, cho, Phali haophokhaira. Ringphāra. Yangrumsei, yangrumsei. Ajawui final hiva ringphā phalunga kaji hi, ithumwui fans wui einala kachungkha chitheida lei. Ina yangakha kuimareida, thāda team khaniwui vang thāda kuimareida pamda khalei hi. Aya, achonthangwui fans eina ajawui fans hi kala mi hi mataisang mamanda lei kaji hi shitsanga, nawui theikhuili kathāna. Aya, ajava hi bomb thāni si je Tangkhul kachungkha thihaoki jila. Chungda khalei chang hi yangla ishi stage officer bing hila hi masāngnaola pamda khaleine. Aja hiva ithum mik akhawui lungli khokhayang kasāda khak kasui ningda lam malailaga yangrumli shitra, yangrumra. Cho, ara chiwui. Arui live zatda khalei chaka chila, achonthangva machungli shine. Ajava na team zākha shim tek kapai condition pamda lei. Marda mang thumilo. Delhi li pamda khalei, marda mang thumilo. Alright. Chieina ngasoda, aja ithumna khayākashi shilāk eina SSA wui philan khangkā kahai hiwui azingli ithumna ngareorā mamānlaga, naomeithui kajiya final match haophokta ngareo mamānda lei. Khayākashi chitheisāda khangkā kahai philan hiwui azingli ithum ringkaphā eina chingri eina kupsangluishitsei kaji hila hāngluishitngai. Right. Ishiwui, cho, Phaliwui stopper akhana chuilain kathak sanghaira. Ball chi yangmānlaga number 11 head machutdalei. Number 4, Ngaingawui stopper na, cho, atungli changrokda lei. Ball ngaleili matungla zatda lei, cho. Khani si ngapai mamānlaga, ngapai mamānlaga. Mi yangmānlaga pass sāda hi danger side ko. Number 7, number 7. Okay, Ngaingawui stopper. Jersey number 4 ila thak papamda lei. Ngaingawui jersey number 4. Tamrei Singh Muinao, Tamrei Singh Muinao, kapai na thakda lei. In the same time li, Chanmu, Phaliwui jersey number 7. Cho, chuilain erung. Cho, cho. Batting sālāka. Alright, khare attempt hi goal kina tukhaira. First goal attempt hi, arui, ishi Phaliwui eina kasāne, final li. Final khangareoli first goal attempt. Cho, chili chui, cho, mamak thok bi bai ne goal kiwui chi. Pamda lei, alright, goal kina yarshokhaira. Goalkeeper sāngarokda lei, nala chuida kathak yanglu cho. Cho, reply, reply. Chui zangkhada lei khanini. Arui Ngaingawui goalkeeper pamida lei Raman Kapai. Phaliwui goalkeeper na Ngaranpei. Sangva goalkeeper khaninila mathak zangkhada lei, ajawui final wui hi. Arui hi free kick. Free kick khare sāda ishiwui Ngaingawui stopper na thaksang khavai sāda lei. Ina thei khanini shi hi final sāhaokida timing reolākda lei. Cho, yang kazak zak lo, chuilāk kazak taira, kazak taira. Kick box ta square ko. Cho, khanini shi kapai mana number 5 na, number 5 na. Alright, goal kina yarshokhaira, goal kina mi yangmānlaga, mi yangmānlaga. Chuilāk eina kazak sanghaira ko. Kachinam tungli zatda lei. Alright, ngareida sunghaira. Khanini shi kapai manlaga. Ngaingawui stopper head sākhuilaga pass sāpaira, number 11. Jersey number 11, Ngaingawui jersey number 11. Mi yangmalaga pass sāpaira, number 10, number 10 na. Mi yangmalaga, mi yangma, oh, number 7 la thākle pali. Cho! Ngaingawui jersey number 6, number 4 chi khamkhuilaga ball mi yangmalaga. Cho! Keri singmalaga, keri singmalaga. Cho, mi khani makānhaira. Alright, ashi stopper mi khani rāda ball paithuira. Ngaingawui khuiluishithaira. Alright, arui Phariwui number 6 na thāksanghaira. Alright, Ngaingawui stopper la pam maringlai pamda lei. Matang sakta thamlaida pamda lei. Ishi Ngaingawui jersey number 4. Tamreising Muinao, Tamreising Muinao. Mathang sākha thingrāda lei stopper China Gate wui. The Great Wall of China thāda pamda lei. Ngaingawui pasila. Same time li Phari pasila mathālāk eina pamda lei. So, mi yangmamanlaga, ishi Phariwui right back wui stopper na kathak sangkhavai sāda lei. Mi yangmanlaga, mi yangmanlaga free kick. Chuilāk eina kathak taira ko, cho! Hi, alright, stopper mathā cho, cho, aha, kathak tu chili chili. Cho, number 10, number 10, number 10 na. Pass mitaira ko, number 9. Ngaingawui number 9. Lungsing Achonthang, hat-trick maningla goal mati thāhaida leg trick khuikahaina. Mathā zangkada leina, ishi Ngaingawui. Kala ishi Tangkhulli phaolāk eina. Arui striker kazatli danger sālāk kahaina awui play hi. Cho. Alright, alright. Pāngli de ko chihaira. Aja khare handball hi. Phali pasina thāda Ngaingawui kick samphangda leiya. Aya, aya. Airphung thali khayui chi. Keeper hi arui center line ngaremwui eina handball li kathak kathāli goal zanglaga yuikakhuina. Chi horchakta kathak khavai sāluishitda leira. Ayawui airphung thali kathak kathak pa chi the same person ana kathak kajina yaowa. Danger sālāk kahaina. Lungsing, Lungsing. Ayali ngareo zat, miseng sengla phaolāk eina ngareo zatda khalei akhana. Ishi Ngaingawui. Cho! Nemchuila kathak tai. Ayar ngākshok haira, matāshungra thura. Makaira thura, makaira thura. Arui hi, Ngaingawui jersey number 5. Ngaingawui jersey number 5 na hersangluishit khavai sāda lei. Ngasin Muinao, Ngasin Muinao. Cho, Ngasin Muinaona mi yangmamanlaga hersang haira, hersang haira, khinini ngapai ngaloklaga. Pass sāda ko, cho. Crossing sākhavai sāna, crossing sāmamān. Cho! Beautiful crossing! Oh! Arui chi mathā sangkatei. Mathā sangkatei. Arui chi kateo katei chini chi tāna. Tei tāna, arui chi kateo katei chini chi. Kachangki chi kateo mavāte. Kha at the same time, ishi Phaliwui goalkeeper, Phaliwui goalkeeper, Ngaranpei. Mathā sangkatei yarkhuiya, them sangkatei lei. Mathāi, arui chi ball li yangroklaga, akhana save sākhavai sā, akhana thaikhavai sāli, teomeikha khangatangna, kazā tare re shi kachāngna, chithā sālala, ithumwui players bingwui ringphāva, kaja shi team yuikhavai da, kazā katonga malaihailaga, malaihailaga, nganingkarui, ngareoluishitda pamda lei, arui hi Phaliwui stopper akha kathak sangkhavai sāda leiya. Sāda ithumwui first half final match li ngareo mamanlaga attempt kasā hi Phalila 1, Ngaingana 1 da attempt kasā hi khanini shingrai chieina attempt akharipta zatda khaleina. Alright. Cho, chuilāk eina kathak sangluishithaira. Arui hi, arui cho, cho taira ko, ishiwui number 11. Makathang maningna, Phaliwui number 11. Cho, mathālāk eina cross sāngaira ko. Oh! Again, second attempt kasāna, kachuilāk eina out sāhaira. Phaliwui number 11. Themmungchan, Themmungchan, mathālāk eina crossing kungna. Mathālāk eina crossing kungna. Kha ishi, akhana kathaklaga ayar shokhaira. Shi stopper na haimilaga cho, goalkeeper na haimilaga stopper na kathak sangkhavai sāluishitda leiya. Cho. Number 6. Ngaingawui jersey number 6 na cho. Chuilāk eina pass sātaira, pass sātaira. Arui hi Phaliwui stopper akhana khuilaga. Cho, goalkeeper na yarshit khuilaga. Mi yangmamanlaga, mi yangmamanlaga. Kathak sangluishit khavai sāda leiya. Chuilāk eina kathak sanghaira, chuilāk eina. Atungli zatda lei khanini shi yangmamanlaga. Stopper na khui cho, cho taira ko hi. Again time. Phalina attempt sākhavai sāluishitda lei. Alright, sāda ayar shokhaira. Cho, ishi Ngaingawui player sā stopper na hersanghaira, chuilāk eina hersanghaira, cho, mathāira ko. Cho, oh, khani chi mathāsangda lei. Arui ishi, cho, mathālāk pass sāngaira ko, crossing sāngaira ko. Number 6, number 6 na. Young man ka cho sāngaira. Cho, cho, all right. Ngaingawui number 6 na finish sāhaira. Arui hi, cho, Ngaingawui number 9. Number 9. Cho, arui hi number 8. Phaleewui number 8. Mathālāk kahai play, cho, kathāka, all right. Aruiruiwui, Ngaingawui eina Phaleewui play hili. Ngaingawuili number 9, Lungsing Muinao hi strike kasāli danger sāmeithuida ajawui Sangmayang Sports hili zatda khalei player sākhane. In the same time, Phaleewui Lanso Ngasangva number 8. Number 8 hi awui position mei, awui position hi wing ne. Wings li mathālāk eina kazatne. Cho, danger sālāk eina leida khaleine Phaleewuila. Khanini arui Ngaingawuila Phaleewuila khanini club li ngareoda khaleine. Cho, Phaleewuina jersey number 7 na alungli mi makathumnali singlaga zatda khaleine chi. Cho. Thaire, 13 na pass mivāluishit haire. Number 9 na, Phaleewui number 9 na khui. Okay. Ngaingawui akhana pass sāsanghaira ko. Right. Ball chi, ball chi. Ba, na mang hom la goalkeeper na yarsa khuihaire. Arui hi. Atam iran khangareo rākahaili matakhak kahai akhanava offside la akhala mathāngai khanini chi. Offside mathārang ko. Khipāshina tāri nekla yangra achiva. Mathālāk eina analyze sāra, khipāshina singwui kathālākla chila yaruili kasenga chi hāngkhavai sālākra. Alright, thāda out shokhaira. Out throw hi Phaleewui, jersey number 5. Tharpamna. Mathālāk sākhaira, jersey number 7. Phalee, cho, khanini, ngapai manaka. Alright, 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 khanini chi carry sing manaka. Oh, aruiwui chiva. Phaleewui jersey number 7 na carry sing shokli, Ngaingawui mi mathira kathā chiva. Kapchailaga ramsāna sing yanglaga kazatli yun khavāt hai. Mathāi. Alright. Ishiwui Phaleewui jersey number 8, 7 hila, Chanmung hila danger sākasangkhat lei, thākasangkhat lei. 11 hila, Themmung Chan hila danger sāpomda lei. Phaleewuila kathum theilei ina. Arui Ngaingawuili number 6 hila danger sāda lei, number 6. Sirajo, Sirajo hila danger sāpomda lei. Cho. Ishiwui stopper mathālāk eina sākhaira. Number 11 na mathālāk eina sākhaira ko, cho. Alright, ball hi alungli zangmamānda lei. Ini singkapa, cho, chuilāk eina tāri ko. Goalkeeper pa, goalkeeper pa, chi. Teokha iti ne. Teokha iti ne. Chithāda zanghailaga ngavār kap ko. Ball li vāla timing wui ngaili zanghailaga ngavār kap e, kha ishiwui Ngaingawui goalkeeper pa pamthei chungkhat lei. Alright, out shokhaira. Alright, cho, cho. Alungli ki box li, khanini shokhakna ne. Sāsāda ayar shokhaira, arui chi. Ngaingawui jersey number 8. Jersey number 8, Lanso. Ina athang mahāngla, jersey number 6 ne. Danger sālāk kahaine. Teokhawui tuine arui chi. Cho, cho. Ai, arui chiva, arui chiva. Offside mathāli chi, chiva. Danger ko. Alright. Corner kick la arui hi so far masamphangrang sithai. Corner kick la masamphangrang e. Ngareo rālaga, khanini shi corner kick hi masamphangrang e. Alai ne ngareo talei. Goal attempt hi akhashina khani, akhashina akhada. Khikha mamataingarokla. Anishi ta, khamathā ngarai kachā chiwui lungli. Seiyava, ngatak katheida khanini hi, ngatakngarokda aruirui. Arui ringreoda khaleili Phalina khanishi attempt sāhaira. Ngaingana akhashi attempt sāhaira. Khani arui Latluishita, Phalina singluishithaira ko. Pass miunghaira, pass miunghaira. Cho. Ishi. Alright, alright, ishi. Cho, ishi number 11. Phali number 11 pass midai, number 6 na miyangmalaga pass crossing sāhaira ko. Cho, crossing ishi stopper number 3 na chuilai ngasaksanghaira. Chuilai ngasaksanghaira. Alright, alright. Fans bing, fans bing, yellow card masāngaikha line ngaremli mana mang samlo. Yellow card kasā hiva pharak tāhaipai shine, alungli mang samlo, alung ngaremli. Cho, ishiwui Ngaingawui number 6 kala. Cho. Okay, Ngairoina ayar thakshokhaira. Aruirui hi, aruirui hi, khani blame thalai ni lei. Phali pāshina out throw. Kaphangā khuihaira. Cho, pass sāpaira. Cho, ishiwui number 3, Ngaingawui. Alright, stopper kana stopper pass sātālaga. Sangmira, sangmira, cho. Ashi mathāi pass sākhuilei. Ngaingawui jersey number 10, jersey number 10, chihaira ko! Chihaira ko! Ithum arui zangkahai kathā kakhuine. Zangkahai kathā kakhuine. Goal post wui ahāli kathetlaga shokkahaine. Kateokhawui tuine ya. Ahāwui tuine. Almost. Almost, almost. English eina khalach chi arui chi. Almost goal ne. Kha Tangkhul tuina hāngsi jiva. Nganailāk kahai. Nganailāk kahai. Oh, kateokhawui tuine. Oh. Kateokhawui tuine. Arui so far ngareolaga, Phalina khanishi attempt sāhaira, Ngaingana khanishi attempt sāhaira. Attempt sā chili, Ngainga pāshiwui second attempt chiva goal post wui ahāli shokhaine. Kateokhawui tui ko yarui. Cho, Phali pāshina attempt sāluishit khavai sādaleiye. Arui hi cho, khanishi ngapai malaga, Ngaingawui stopper kathak sāmiluishithaira. Cho, yanglu. Alright, alright, ball na thakna haira. Ringphāye, khanini chi competitive sāni chi jiva. Khirang khangareo kahaili khanishi ma attempt sālala. Chine, khanini chi stopper mathā zangkatdalei ko. Cho, ishiwui Phaliwui. Jersey number 13, jersey number 13 na. Okay, 9 na ngapai khuisāra, 9 na cho. Kapu haira. Oh, thala kahai kapu crossing ne. Fans bing, fans bing, nathumli khayākshina kapone, field hili, line hili ngashok zangvāda kasā chi masāmialu. Chieina, khavā hon shāda leikha nathum kashap eina nawui ot vāki jiakha khanuk vāngaida khatsatmilu kaji hi saklāk eina request sākhangaine. Thank you. Thāda mazatngasakngai maningla, lineman bing hāngnoikha, khon zangpai. Thāda yarui yang, alright. Mai ngareoli, sitongse khangareoli. Ishi hi. Cho, thala kahai crossing ngareoli. Oh, goalkeeper na Phaliwui goalkeeper hila themapamda leiye. Phaliwui goalkeeper number 1. Ngaranpei, Ngaranpei. Cho, chuilāk eina. Kathak kahaira, singthungli zatdalei. Alright, number 9 eina cho, khani ngapailaga. Alright, ayar shokshithaira. Out throw hi Phalina, Ngainga samphangdaleiye. To. Mathāhaira, mathāhaira. Ishi Ngaingawui coach. Mapampai ture. Pai, ishiwui. To, to, Ngaingawui. Ishiwui. Mayarngam R Shimray. Eina team coach, ishiwui Yonthei Manao. Ngaingawui coach. Kala ishiwui team coach. Cho, cho. Rankhui Awungshi. Phaliwui. Alright, coach. Sāsā ayar shokhaira. Arui hāngda khalei team khaniwui coach bingna, nathum practice li mathāmeisi. Kathākhala pangmeilu da vāsangda khalei ko. Mathānadalei, mathānadalei. Once again, arui hi Phaliwui number 5. Phaliwui number 5. Tharpamna hersanghaira, hersanghaira. Cho, arui hi, arui hi. Cho, Ngaingawui number 10 na, number 10 na pass sāthaira. Cho, Thanpamna khuiluishithaira. Cho, sanghaira, cho, sanghaira. Ngaingawui stopper. Ngaingawui stopper. Jersey number 4. Ngaingawui jersey number 4. Tamleishung. Mathālāk pamdaleiye. Tamleishingna, arui Tamleishingna Ngaingawui stopper. Main stopper sāda pamda khalei. Cho, arui hi cho, alright. Okay, mathālāk kahai clear sāmihaira. Hi, danger ko, ina mamlai. Nine man, danger side, danger side. Wo, cho, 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 number 9 na. Aruiwui chiva. Arui kapkhaung crossing chiva. Makānisi chiva. Iwui theikhuiliva akhava shok. Akhava shokngai. Makānisi akhava shokra. Makānsi jida kapkahaine. Alright. Kha, mamangkān kharar chi, Phaliwui defend na mathādalei ko. Mathādalei. Chi mistake sāne. Alright. So, cho, three line zatdalei. Alright, alright, chop. Ngaingana singluishithaire. Ngaingawui jersey number 3 na mi yangmalaga cross sāhaire. Alright. Singli chop ungne. Khonghaire. Alright. Chieina arui offside samphanghaida Pali bashina kathak sangkhavai sāda lei. Paliwui stopper, Yangmichan, Yangmisingna. Chilang thak sanghaire Yangmichingna. Chor number 5 na. Oh, khini pai malaga. Number 10 na. Ngaingawui number 10 na. Chor Ngaingawui number 10. Number 10. Oh, goal kini yersuk haire. Ngaingawui number 10, Khanding, Khanding. Jersey number hi samkaphang maningkho players bing. Mathālāk eina sangda ngareo zangda lei, number wui shida lam tharai ngareo pamda lei, Khandingna. Cho, chilang kathak haire. Athang ishi first haokaphok atamliva, ishi Palina teomeikha attempt sāi, kha arui hi reo mamalaga goal attempt kasā kala attack kasā hi ishi Ngaingala pāngsang mamanda lei. Ngaingala teomeikha increase sāmamanda pāngsang hai thāda theida leiya. Chieina ishi, khani ishi khamathā hi, thāda ngaraichāda lei. Akhashina, vayui kasāva, ishinala sāra jiakha, akhapashinala, ishila sāra da, pāngsang mamalaga, arui hi, ishi Ngaingala pāngsang mamanda lei, ishi Palila, kazak kaya, position chi zatluishilaga, ishila zatluishida sāluishit khavai da, attack sāluishit khavai da, jersey number 8 da, control sāmamalaga, jersey number, ishi Ngaingawui jersey number 4. Paliwui jersey number 13, jersey number 13 na, mi hangshini hangchatli pai malaga, pomida lei. Kha unfortunately, thakna yongra da. Offside. Offside da kahaini. Offside da kahaini. Sāda, arui hi, cross out li, ani ishi ngareo rāshunglaga, offside hi, Ngaingana akha, Palina akha da offside akha chang sāda lei fui. Cho, ishiwui Ngaingawui jersey number 4. Tamreishingna, Tamreishingwui naona, cho, chilang kathak sāhaira. Cho, ishi, cho, alright, alright, number 8. Paliwui number 8 na singluishithaire. Oh, arui kick chiya, kick chiya. Konfu Themrao saori kho. Konfu Themrao saori kick sāda lei. Alright, handball samphangda lei. Arui hi Palina handball hi khanishi samphanghaire. Ngaingana akhashi da samphangda lei. Cho. Arui hi Ngaingawui jersey number 11. Rimungna, Rimung R Shimreina phaksang roi sāda lei. Cho, chuilang eina kathāda cho. Cho, arui jiva. Chuni si cho, chang kho. Chuni, arui ji free kick kakathakli, arui 2025 wui final li free kick mathāmeithuida kakathak hi, aruiwui jersey number kayākha do? 4 la. Mathāhai kho, malaihai da. 11, 11. 11 na kakathak thai. 11. Jersey number 11. Ramung, Ramung na mathāhai, arui china mathāmeithui. Cho, another Ramung na singluishit lei. Number 9, number 9, cho. Cho! Cho! Goal attempt sāi, jersey number 11, Paliwui jersey number 11. Themungchan goal attempt sāi, head eina kha kula shilai na. Goalkeeper na tukhuilaga chuilāk eina ball chi okathuili tākashung eina ngasāda. Ball chi, chi Paliwui defender pana shanglaga, jersey number. Oh, wow, wow, wow. Oh, oh. Khamawui mathemmane football. Ball va marāmilu. It's okay. Cho. Choda luishithaire, choda number 11. Thak zanghaire. Crossing chi ungkhavai sāda lei cho. Alright, crossing ungkhavai sāne. Kha out shokhaire. As, leishinai cho. Chithāda khang mathot ngarokda khalei hi, iva hili leishi khamei maleimane. Rai kathāliva opponent na kapthatkahai hithāda mayangmane. Kha football wui ringkaphā khanava. Opponent va shisat chihailaga yangmi ngarok, khangthot mi ngarok hi maleishinamla. Kala khipāna kathā soklam themne. Kathā kachāng chi. Chili lineman na yangda khalei chi ringphāminai, yangtheinai, cho, songainai. Cho, number 11 na, number 11 na, talak ko sungai. Okay, Pali. Ara, cho, cleaning pa man lei ko. Hi, alright, number 9 na pass mida luishithaire. Ngaingawui number 11 singlaga, number 11 yangmamānlaga. Alright, pass sākathāne, kha marathure. Control sālaga ayar shokthuikahaine. Arui Ngaingana out throw. Throw in, throw in khuida lei. Ngaingawui number 11 na throw in khuilaga shokhaire. Cho, arui hi ishi Phaleewui goalkeeper, Phaleewui goalkeeper. Changrokrang ko, yaruibing, mathang zangkha lei, machangrokrange arui hi. Phali pa shi cho, cho hi, number 7 na danger sālāk kahai mine, khuiri sāhaira, khuiri sāhaira. Alright. Thangna da yong Phali kateowa khangatak chi, Ngaingana 4 samphangda leiye. Ngaingana, Phalina sangpai sāda leiye. Arui Ngaingawui. Ajawui play hili. Ajawui 25 wui Sangmayang Sports hili ngareoda hili wing zatlaga danger sāmeithuida leida khalei akhane. Arui hi Phaleewui jersey number 8. Phaleewui jersey number 8, Lanso. Phaleewui jersey number 8, Lanso ko hi. Cho, mi yangwanlaga, mi yangwanlaga. Thalak kai. Cho. Arui chi changnai kate. Arui chila goal post wui ahali katheda shokhaine. Goal post wui ahali katheda shokhaine. Danger sālāk kahaine. Almost. Corner kick hi arui khare sāda Phalina samphangda leine. Arui 2025 wui corner kick khare sāda Phalina samphangda leiye. Final hiwui, final match hiwui khare corner kick hi Phalina samphangda. Arui hi, yangmamanglaga golden chance ko hi. Arui hi, hina golden chance ne. Tangkhul tuina hāngsi is a golden chance. Sinaowui, Sinaowui, da chance pai ya. Goal! Hat-trick sāi. Hat-trick sālāke. Hat-trick sāi, good attempt ne. Thalak kahai attempt akha sālaga out shokluishithaire. Golden chance kaji, golden chance. English li golden chance. Tangkhul tui eina Sinaowui. Chance pa chi Tangkhul tuili Sinaowui. Khararnaobing chance chi Tangkhul tuili khi do. Literature mi mapamlākla. Da phākhuinaosa yo. Alright, welcome back to football again, cho. Ngaingawui number akhana cho pass sāthaire. Alright. Chanman lei, chanman lei. Alright, alright, cho. Chiwui, cho. Kateonao akhana chiwui. Oh! Thāda out shokhaire ball chi. Ina yangkha meiwui chance kaji hiva, golden chance hi, chance kaji pa hi samkaphang jihaolapai da bai. Sinā samkaphang. Chithāwui time ne. Samkaphang. Alright. Alright, chithāda vai sāse. Shimkhui maman, ngarumsang mamanse. Ball hi atungli zatda lei. Oh, number 6, cho, number 6 na pass milaga. Jersey number 3, Ngaingawuina pass sāthaire. Alright, kateokha, kateokhawui tuine, ayar shokhaire. Oh, ishiwui, Phaleewui, alright, kathāda ayar shokhaire. Ishi Ngaingawui, Ngaingawui, jersey number 6 na. Cross haire, out, out, throw in haire. Number 9, number 9 na. Mathālāk kahai crossing unghaira ko. Okay. Crossing ung chi masina kateokha phanhaida ayar shokhaire. Crossing kapkhaung kathā, pass chihokhaung kathā hi, free kick samphangli kathā hili. Ngaingawui jersey number 9, Lungsingna kathā, Lungsingwuinaona kathā hi one of the most dangerous sāda lei, dangerous sālāk kahaili leida lei. Cho, hilai kathā kaluishithaire, arui cho, ishiwui, ishiwui. Ngaingana khuiluishithaire, Ngaingana khuiluishithaire. Finishing kapailaga, Phaleewui jersey number 9. Jersey number 9. Alright, ball pass sāthaire ko. Cho, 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 cho. Very danger, very danger. Phaleewui jersey number 11. Jersey number 11, Themungchan. Kala, akha pa chi. Jersey number 7, Chanmung. As, kharini arui chi. Kateokhawui tuine, in the same time li, Ngaingawui players bing mathālāk save sālāk ko. Korki, pichang kahaili, mathālāk save sāmire. Alright. Chiwui continue sāluishithaose. Alright, alright. Ara khangareowui cho. Out throw hi, out throw hi. July kathā sāngaire, July na. Cho, khani shiri ngomdalei, ngomdalei, ngomdalei. Ngom mamānlaga, ngom mamānlaga. Oh, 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 tare kui chungai ko. Ball chang kai sa ngomkhuida. Oi, Ngaingawui number 15 chiva, aming theingai ko. Arui Ngaingawui number 15. Number 15 chiva, kali chanikla. Oh, Ngaingawui number 15. Chithāda sāda, first corner hi. arui samphang shitli. Kasāda corner kick. Corner kick, Chithekli eina Thakung kaji hi akhari samphangli. Okay. Akhari samphangda, arui ngai samphangda, ashiwui vangla corner chance kaji hi samphang shithaire. Zalak kayang le, wui eina mathālāk eina khuikhungne, khuikhungne. Cho, cho, samphanglaga. Stopper sākhaoda, stopper wui aphei sāhaokida. Wow. Chat kachangkhatta lei, chat kachangkhatta lei. Hand china da chat rai. Alright. Ho ja kha off sāmihaolu. Ball va vatki kaji maningmane, kachungkha leida lei. Akhamangna ngareo kaji sāhaokida. Ball chi off sāhaire. Thakzang shithaire. Cho. Alright, thakna yangda leida, tang tak thuire. Thāla arui hi, once again, ishi Phalina thakzang shitwai sāda lei. Arui ngareoda khalei 4 samphangrokda khalei hi. Referee umpire na yanglaga 4 mika hi, Ngaingana khani samphangda leiya, Phalina khani samphangda lei. 2-2. Anishi kasāla 3, Ngainga 3, Phali 3 da. Atim kasā khanini hi. Ngarai kachāwui alungli ngareo zatda khaleine. Arui hi corner kick, another corner kick. Chance hi arui Phali, ishi Phalina samphangda jersey number 8. Phalina corner kick hi kakhane eina hina. A second corner kick. Lanso. Lansona, Phali pāshina corner kick kakhane samphangda lei, Ngaingana samphangda cho. Mathālāk kahai corner kick, ungairako, ungairako. Cho! Jersey number 7. Thanmu, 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 right now. The goal. Khanuk vang eina thuikhuikhami. Akhava shili khuikhami. Arui kachi, Phaliwui number 7, ina mahānga 7 kasāngmi hi danger sāphung, Thanmu. Thanmuna kathai chili pa, Ngaingawui number akhana save sākhavai sānei kha, awui pheitonli kathetlaga chanthuihai. Makan sokra ture, chasāda 2025 Sangmayangwui sports wui final match li, khare goal hi Phalina zangda lei, yaruina Phali vang shibang pemyaosei. Cho, ishi Ngaingana reply sākhavai sāda lei, Ngainga honada lei ko. Ngainga. Ishila, kasai kama pamreda, at goal attempt sākhavai sāda, sāda shithaire, local kalaga. Pass kasā, anishiwui pass kasā hi, kating kathāda, position khuida khalei hi, aja hili, kathā, teomeikha different ya. Kateida, technique hi anishiwui pass kasā rano, more attack. Final shot kachangkhatta lei. Final shot. Chi, ida hong dina, arui, yaruila kachithei, kharewui Sangmayang sports li, defending champion hi Erphungtharne, Erphungtharli sākathā hi Ngaingane. Kharewui Sangmayang sports li final Ngaingana, Erphungthar tālaga, Ngaingana second khuine, chiwui defending champion li sākathā pāshi Ngaingane, arui hi orange jersey pamda lei. Phali pāshila mathālāk leida pamda leiya. Arui hi, arui cho. Alright, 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 alright. Number 6. Number 6. Ngaingawui number 6 na khare sāda. Arui Sirajona ishi referee umpire bingli, kala SSA bingli khangachon mida leiya, ringphāhaire. China ishiwui khare yellow card ne, medical team, please. Cho. Ma, ishi medical team bing, chi players bingna hands up rāsāla khipā maila poda lei, maramva ishi ground hi aruiruiva hotnada leine, khawo sangkhavai. Chieina arui hi khawo maningthuda teokha khetkai khipā maire. Medical teams na mavātmilāklu. Arui hi sāda final match hili. Chasāda final match ngareolaga anishi goal attempt kasā hi, akhashina 3, akhashina 3. Attempt sāmamānlaga ngarai kachā attempt kasāli ishi Phalina 1 da samphanghaine. Corner kick hina, ishi Ngaingana akha samphange, samphangda lei, kala ishi Phalina khani da samphangda leine. Yellow card hina ishi Ngaingana akha, kala yellow card ishi Phalina 0 da zatda lei. Dejiva. Aruirui handball samphangkahai, Ngaingana 1, Phalina 2 da samphangda lei, offside hi, Ngaingana 1, Phalina 1, chili khanini shi tiri meni ne. Alright, attempt na ngaraichai, 3-3 each ne. Fortunately, mahailāk eina Phalina goal akha kachang samkaphangna. Khanini shi mathā zangkhat lei ko, khipā masāmara. Jila gai thakta rishte. Ara. Cho. Ngaingawui number 6 na singluishithaira ko. Khanini shi ngapai mamānlaga ngapai ngokta lei. Alright, alright. Ara iwui theikhuiliva, meiwin. Arui ngareoda khalei hi final sāhao, Phalina akha zanghaokida, khayui kaho hiya goal akhana khamataina. Chieina iwui theikhuileiva, Phali pāshiva defensive sāhaolapai. Ara defensive sāmeihaolapai. Ngaingana attack hi pangkahaolapai da khuida leiya. Chiva arui ngashithānda khalei. Oh. Ishi audience bingna chi machukmamānda lei. Kha ishi Phalinala, ishi Phali coach pānala chi machukmamānda lei. Hithāda sākha phānika, kaji hila thāda awui ningli machukda khalei, kala yaruina chi. Cho! Ishi khangarābing kathā sāni khala chi, ashiwui, kateikha, aiya, araila khuishok kapai. Chi. Mathao ko, arui pāva, ina kahāng chi, ina kahāng chi, oh, ina. What is that? Arui. Alright. Aruiwui jersey number 11, Rimungna, Rimung R Shimreina khangachon sāda yellow akha samphangda lei. Sāda 2025 wui chi yellow 1-1. Cho! Kanaira, kachungkhaira. Arui another attack, mathālāk kasā haira. Phali pāshi, sāngaira ko. Ishiwui hi. Chi, competition sāsangki. Ashimang yellow card sāhaipaila, ishila sāhaira, akha sāhaira. Chi sāhaira. Kho kasāna, kho kasāna. Kasā chi, ashi chi, ashina attack ta sākhala da. Ai hi machihomra da, pat sāda attack ta sāda chi. Arui lui, live li yangda khaleibing. Akhui ngalei unghaida mayangkhui phākha. Arui lui, anishi competitive sāsākha leida leiya. Three. Alright. Ngaingawui jersey number 8, Pemrei Horna. Ai, animang sāhaipaila, ila phungchotda, da yellow card akha sāluishitda leiya. Arui yellow va Ngaingana mataida lei, goal va Phalina mataida lei. Chithāda khanini chi competitive sāleida leiya. Khamatai ngaraichāda, mataingarok phungra da hotnada lei. Cho, ishiwui Ngaingawui jersey number 11 na 3 li mivaira. 3 na mi yangmamānlaga cho taira ko. Ngomlo, ngomlo khanini chi. Cho, alright. Goalkeeper ni yarsu khuihaira. Ringphai, ishi final sāzanghaokida, ishi Phaliwui goalkeeper nala atam masāngasakla mataingarokda lei, cho, chuilāk eina kathak sāluishit haira. Ishiva goal chungmeida khuikhavai sāra da hotnada leina. Cho, oh. Arui chiva. Alright, out shokhaira, ball out shokhaira. Arui hi, arui hi. Final match wui half time matāranka goal score line hi Phalina 1, Ngaingana 0 sāda leida lei. Another free kick hi Phalina samphangda lei. Jersey number 8 na chuilāk eina matrai cross ngai ko, number 7 na tamkhuiluishitlaga chi number 11 na khuiluihaira. Alright, alright. Okay, mataira. Zaluida, zaluida, hāndaluishit haira. Tāluihaira ko. Cho, alright, clear sākhavai sālaga lungli thukmei. Khanini chi kapai lokda lei. Cho! Ai, he, he. Mathālāk kahai attempt sākhavai sāna. Kha, football hi va sāi kapangda limingla. Theikahai leihaowa. Arui ngareoda khalei hi 40 minutes, 40 minutes ngareoki kajina, final sāzanghaokida 80 minutes. A total 80 minutes ngareoda khaleina. Goalkeeper na chuilāk eina kathak sāngaira. Arui hi jersey number 6 na. Cho pass mihaira. Cho hi. Cancel sāra ko. Cho haira ko. Cho! Ngaingana. Attempt sālaga, attempt sālaga. Goalkeeper na chipui shokhaida. Arui chi kateokhawui tuina. Phaliwui goalkeeper na tui yan kukhui khavai sāna kha cho shokhaida. Stopper na kanmihaira. Alright. Ball sāluishit haira. Mathāda lei, mathāda lei. Arui Phalina singlaga, Phalina singlaga, mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga, cho, another attempt sākhavai kasāna. Kan zatlei, zatlei, khanini singkhavailaga. Alright. Oh, kanshok khavai kasāna. Kha out shokhaira. Alright. Commentators bingva atamla hāngmipai, nathumli khangareo mathāmeikhavai. Additional time hi, additional time hi ithumli khani sangmihaira. Khani hi minute 2 kha pung 2 khala matheimana. Kha two sangmihaira. Alright, kathak sāngaira ko, kathak sāngaira ko, cho. Ishi Ngainga, 2 minutes leihaoda da. 2 minutes, 3 minutes li attempt sāda tharmila sāluishitlo. Alright, alright. Additional time sangmihaira, khanini chi play khuiluishitlo. Additional time hi teonao majipaimana. Ithumwui internationally World Cup li ngareoda khalei just 1 second lila goal akha thākhui kashatna. Chieina ishi Ngainga ning mateipaina atam tarākha leikhui. Two, two kaji hi kayākhala matheimana. Kha chuiluli ithumla kachungkhala thākhavai wana. July eina, July eina. Aya, semi final li. Semi final li ngaingana, Erkhongdali yuikakhui hi 3 minutes additional kasangli yuikakhui. Right. Aruila additional time sangmihaira. Cho, another valid attempt sākhavai sālei. Cho, ara hi Ngaingawui number 9 singhaira ko, Lungsingna, Lungsingna. Cho sanghaira, cho sanghaira. Alright, Phariwui number 18 cho haira. Okay, now. Yes, sir. Khuihaira. Yes, sir. Yornap khuihaina, yornap khuihaina. Chuilāk eina muya kang tolaga tāhaira. Zatdalei, zatdalei, atungli zatfuiya, matātungranga. Arui zatda, alright, alright, alright. Head sālaga yarshohaira. Ngaingana out throw sāmamshitdalei. Out throw in khuihaira, cho ara hi. Ngaingavāshina attempt sākhavai hotnadalei. Cho, ishi. Phalivāshina, Phalivāshinala hotnashitdalei, khaninishi. Khaninishi mathānadalei ko. Cho. Cho, arui hi number 8, number 8 na singlaga, number 8 singlaga, singlaga. Mi yangmamānlaga carry sālaga zatdalei. Cho tāhaira ko, cho tāhaira ko, number 9 na. Wow, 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 wow. Beautiful. Siphaliwui jersey number 9. Singleishona last score attempt sālaga atam tāhaowuida first half hina kakum sāra. Ithum hunakha ngasāmlaga samphangluishira. Okay, ishi arui khikha sāhaosine. Arui ngareokahai chiwui lungli. Ngareokahai chi goal attempt kasā hi anishi thumna masāngarokmana. Kha attacking hi, anishiwui attacking, akshina da, akshina da, anishiwui attacking hi da, nawui theikhuili kachivāshina mathā, kala ashiwui attacking style hi, na? Technique hi jikda, kathā to, nawui ning. Arui nana khangahān chi, aruiwui play chi, aruiwui play hi, ithum katong khayangbingna theidalei. Once again, ningsāngna haida, kayākha shi attack sāhaira khala chi matheingarokmara, yaruili remind sāmi, okay? Aruiwui attempt kasā chili, attempt kasā chili, Ngaingana kathumshi attempt sāya, goal post li, hali thetlaga akshi shokhaowa. Ala kala, Phalivāshina, matishi attempt sāya, matishi attempt kasā chili, success. Goal kazang maikha akshi samphanghaira. Arui hi Phalina attempt akha mataidalei. Aruiwui ameiwui ina yangkha, anishiwui play hi. Anishiwui play hi. Hithāda ngareolaga pung mati shikha ngareo anishi chi iwui theikhuili. Break kahar khangamashok. Phone rālala matheimara, ningsāngnada yangtheida. Leikashinaola kakai shoklapai kaji hi, ichiwui precaution la thāda machukma kaji ko. Khamathā chang chi. Khamathāwui chang chi. Na eina tangdala mamachuklaga arui chi. Yau yangtheilaga. Ningsāngthuida, khipāna khi sāli khala khi. Chithākha boyfriend, girlfriend, sāda mangamara. Khangamashokpai. Okay, okay. Chieina mashida ball possession hi, arui shi record ya shuda, shi Ngaingana 63%. 63% zatlei. Kala ishi Phalina 60%. Anishiwui ball possession hila mamataingarok. Mamataingarok. Chikha, akshina goal attempt tāsālaga, chuhan kasang chiliva, akha pashila, ishila, attack tāsālui, counter attack chang. Chieina anishiwui ball possession hila thāda, chakha mangateingarok. Iya, iwui theikhuiliva, arui ishi ithumwui hi, ina yangkha, khaninishiwui counter attack type ya. Hi counter attack hi, ishi World Cup liva German matailāk eina shichinai. Kala Portugal la counter attack sāi. Real Madrid la counter attack sāi. Oh, ashiwui hi Real Madrid kahai team bingna counter attack sāni. Counter attack kasā hi, danger kasā lei. Counter attack sālala, chili danger sākhamei chang. Yaruibingnava, ai, mathemngarok jihaida goal attempt sāteonai. Akhashina mati, akhashina kathum. Counter attack kaho hiva, ngairok eina carry sāmalaga, sangkatā chiva, sangkatā chiva, thāda miss masālui. Thāda, ngarāhuilaga, ngalāmangli mahuila, shimkhurla changshelaga, avāvālila quite convince vākasā kasā chi. Chili counter attack kaho sāna chi. Family bing matheisākha. Family zanglaga vākahāng. Quite thāda. Quite zanglaga, chi counter attack chakkashi hoi, hoi chi. Oh. Leishinaopa chimangli huikhavai masāla, apāng rālila, sāmei rālila. Thāda shimkhur katongali convince sākahaiwui thili. Chat kavā tālaga, awo, nanaongarāva hi shimchun phāngasakhaoki. Iwuili shimchun sāngasakhaola da vākahāngli, mayam kashok. Thāda chili, thāda mankahai chili counter attack kahona. Chieina, arui Phalina counter attack hi matishi kasāli akhashi zanghaira. Ngaingana changnai naina haida khalei hi counter attack kathumshi kasāna. Thāda half time wui thili. Half time wui thiliva. Anishiwui position hi, kala anishiwui attack hi, thāda pangkā marāwui kaji yaruiwui expectation na. Kala, ya, chithāda phaningserda khaleina. Arui hi ishi Ngaingana, ara ashiwui coach pana, kala team manager bing china, sanlaga ashiwui position hi kathāda zangsāli khala, aruiva iwui theikakhui ashi thāda, katei thāda position la ngachei maraowa, kala ashiwui attacking hila thāda marsang maraowa kajila thāda iwui expectation na. Kala ishi Phalinala kathāda chili ishina kathāda defense sāra khala chi thāda leisāra, chili nana thāda teomeikha akha. Arui, chiwui chili, play hi rarhaira. 50 years Golden Jubilee kakashung sāhaida play la rarkasang haira. Arui yangla, arui reoda kaleili, achālakhava, achonnang team kaikhava offside kasā hi, sā khani shishiva kakāda. Kachiwui half time hili offside sāngarokda khalei, one each. Ava masāda khalei. Arui half time wui thi hiliva, half time wui thi hiliva, khayui kahoya goal tharāna khamathā china khayui maningmana chivangna. Goal akhamangla yuipai jihaokida, iwui observation liva, Phali hi defensive sāhaolapai. Ashi defensive sāhaolapai. Ngaingana attempt sā goal sangkhavai hotnāki sāhaokida, ashi pangkāhaolapai attack hi. Chi, arui iwui observation chithāda leida leiya. Ai, no chi mashunga. Arui chithāda ashiwui goal, chiwui next second half liva chithāda mataikahaora. Chithāda, chieina ngasoda, arui ishina teomeikha record kasā athishurda thāda almost hi mashunglapai. Handball hi akha. Ngaingana akha. Handball Ngaingana akha. Akha samphanga. Kala ishi Phalina handball hi khani samphanga. Arui hi yellow card pa hi, yellow card hi final shokta leida. Finally yellow card masāakha, khangareo chi mamathāthura jidava. Force sākhangarok vang maningla, thakna yongngarok haida, ngatākhangarokli thāda, rule li teokha sāchihaokida yellow card sāhaina jila. Da hi yellow card sāhaida khalei hi, Phalina one. Arui Ngaingana two. Chithākha Ngaingana two kaji hi maram khaleina wo. Phalina akha zanghaokida Ngainga hi attack mameida kasāli thakmeida khayongli, ashina yellow card khani sāhaona da khalei. Ai, chi, ashina i samphangra kala mili sāsing sāra kasā mili mashunglāk kahaiya, 100 li 100% mashungkahaina. Chi, yellow card samphangkhavai kasā mili speed li thakmeida. Kathak chang chi. Thāda speed li thakmeida. Chaora. Yongda khalei chi speed li thakmeida khayong. Kathak speed li thakmeida kathak. Ashila yuikhavai kasāna wo. Akhava ashila ishina yuira da kasā atamli machāda chi yellow card samphang. Alright. Arui hi. Yaruina arui yangda khalei hi. Yarui hi. Iwui calculation li yangakha ara atungwui eina count sātālaga, shimli kasānaobingna ngasānda khalei, akhon nganāda khalei, ngarumserlaga arui taluili, playground li pamda khalei, live li yangda khalei, thāda football Sangmayang Sports wui final li yangda khalei, nganāda khalei hi, total hi 25,201. 25,201 na yangda khalei. Ringphāhaira, live li yangda khalei nathumbinglila. Nathumwui ot khamanili pamlaga, ot sālaga, ching ngasam sālaga, football yangda khalei. Ramhili, flight ticket makanganaola, mungrar sārala, Mister Ahor, May 6 chiwui team na. Live eina chokhamili, Mumbai Delhi li pamda khalei, Ngaingawui fans bing, Phaliwui fans bing, chimang maningla, iram ringwuila zanglaga live eina yangda khalei. Chi ringphāya. Ringphāya, ningshi, chi next Sangmayang, next Sangmayang Sports liva. Athumwui yanglaga final yanglaga ringkaphā chang chi. Committee bingli. Thāda next liva ithumla cho, ithumlila sāpaiakha, Google Pay account number thāla milu cho, next wui Sangmayang Sports li ithumla ngachonki. Stage la khi mameila mathāmeida sāki da. Lan chingda khalei mi theilāk kahaibingnala chi machukhaira ko, ringphāya. Lan kasingbingnala chikha machukmilu kachila request sāngai. Machukda khaleina. Machukda lei, kala machukda khalei chi. Thāda World Cup sāranu. Alright, ringphāya. Chithāda next Sangmayang Sports liva achiwui President Ojā Pamreina thānda ashiwui team bing. Mathālāk eina ot sāda leiya. Mathālāk eina ot sāda leiya. Chieina ishi Meiphung Production pa china masunwo kakapli, pet leader pa hi mana haida awui aming hi Pamrei kahora. Chi, achiwui Sangmayang Sports hi kateokha china khavai vang, amingla ishi President wui aming khuida khalei de. Ishi President kala team binglila ningshihaira. Ishi Sangmayang Sports. Next liva, ayarli pamda khaleibingnala. Host sāmida khaleipa chimangna paisa lan kachungkha chimang maningla ishiwui committee bingna kachungkha kating pam maningla. Paisa maphāpāla, paisana kha phārāmiru kaji hi ayarli pamda khaleibinglila. Chi, vang marānda lei. Ringphāya, ishiwui half time tāki jire, apong shinhaora. Ishiwui final sākazang haokida, ishi commentators matina, ishi commentators matina, Ishi Taluiwui eina Yurei leida leiya, achonda ameiwui nini ot zathaokida absent sākahaili. Ishi tao Yurei eina tao Asem, Sarsem anina mathālāk eina backup sāmikahaina. Ajawui final akupram hiliva, halfway thiliva, aniwui akhon hila yaruina kasā samphangluishit pai da khuida leiya, samphangluishitra da hāngngai. Ani hi yamthum kahai maningmana. Red Bull mang pamda khaleina. Panglāk eina hāngra da Red Bull mang pamda khaleina. Arui rākatā hiliva players bing hi anina pangmeida rātaora. Alright, ithum hi. Arui sound box hila kakai shokra, chieina control sālaga mathāmeida comment sāhaora, hila ani da pao mira lei, chieina arui atam hi Punakhawui chili ishiwui second half hi haophok haowa jina. Chieina amei Khukhui ini hunakha break khuira, laga atam kachā chili ini zangra sāga, samphangnaosa, hunakha break khuiga. Atam arui, maophok chaorangkha, maophok chaorangkha. Arui, michir khangai chi teokha khanghaosa. Khanghaosa, arui hi. Inina break time khuingaida khaleiva, kala anili chance mingaida khalei hi. Anili mira. Ini khuikhareodava, ini break time khuikhareodava, khangareo mayangluila, ishi amei win, ngarā phāvāhaora, ngarā vāhuihaora. Chieina, ngarānaobing, ready sāmisālu. Arui hi, iwui theikhuiliva, yangla, khararnaobing, vāngachir thuihailaga kongli iwui bench mina pamhaisākha da. Ngachir eina ngok khaina khangpamda lei. Maringphānamla. Sangmayang Sports final shokhaira kho. Mamathāna ishi chiva. Ishi hi pamlala khararnaobing, office bearer bing hi khayili siklāk eina pamda leina chila. Sālāk eina pamda lei, shi kachangva khayili sika. Ayarliva sāi. Da khangarokda leina. Ringphāya ishiwui Sangmayang Sports hi. Reisang mamān, haksang mamānda leida leiya. Ajawui sports hiva kachangkhat mapung phāhaira kho. Asung kachangkhat players bing, team katongana, thālāk eina ngareomilāk haira. Thāda rāngareoda khalei ningkashi mina ishi chiva, makhumara. Thāda kaikha chiva, ina kasā thākha, team kaikhava, lan maleilāk sālala. Oi, ithum players bingna phākhui kapai, phākhui kapai, rāra da, rāzangda lei da sāda lei. Thāda ishi Tangkhul, ngareo khangai hi, thāda fuphei mei kachui thāda. Fuphei mei kachui thāda players bing mapampaithura. Khana, as ishi lan vāthaira kathao sila da khamachuk chili, players bing ithum ngasai kapai ngasaira, pheikhui kapai pheikhuira da, rāzangda khalei team mathālāk kahai kachangda leida sai. Ringphānai, naram chi, kala i team rāzangda khalei tong chi, iva hithāda hāngngai. Ishi Tangkhulli football players chungmeida shokra, volleyball players chungmeida shokra, ngareo mahan ajakum badminton la sāngaira, chess la sāngaira. Thāda ishi Tangkhul sports li leikashi sports lover da ngai. Chungmeida shoklaga, sāpaina ishi chiva, khararnaobing, seihā sāmilaga, avāvabingna katom milaga, pheisā chivai, mavālu, da mahāngsāngaimana iva. Ajawui thot hiliva sportsman bingna mungda khalei thot sāhaokida. Lan chikha athumna, kazingan chi athumna sāhaoki sāhaokida. Sāpaikha ishi Tangkhulli, rena somida players kachungkha songsāngai, amei win, khanaowa, miss sādana, ishiwui players bingla, iwui thāda, Talui iva sidi. Oh, Talui liya kahānghaoki. Nashiwui, sepa khamathā ya kathāda hāngsida i khimon describe sāsālam theithura. Thāda kasā kasā ngarānda khalei no, khamkham ruda khalei no, guides bing. Hi, motor thāwui eina, oh, shi, ithum mathuiranglaga, aya chiyākha thāda, hotel nei, khima bek, chiyākha khamkhao chi. Chair hai sāsila. Ithum kazing thanglaga thuikhayangla akhalam lei. Mathālāk ishi Taluiwui kite bingwui vang, kite bingwui vang. Akshida pang pang lai na kaphemi se jo. Chi, ashi pang. Thank you so much for your. Sheba. Arui Taluiwui kites bing kala, hotel sāmida khalei, yaruili sheba sāmida khaleibing hi. Iwui theikhuili khangareola mathāda mayangkhuihaothura, yaruili otram khangathali. Chimang maningla manager sāmida khalei, kasā kachang rānmida khalei. Sheba nungpali zangda khalei athumbing. Ina yangkha Taluinao kachungkha khangareo yangngai. Yaron ngarāli ngasolaga, miram kateiwui yaronnaobing ngasolaga yaothuingai. Kha, ithumli sacrifice sāmihaira. Arui yaruili chotmeida sacrifice sāmida khaleina athumbing. Rena somida. Yaron khamathā ngalā khamathā sāmangda. Irin chipana ringphāmeiranu da. Hiva church song eina hāngngai. Okay, thank you. Thank you so much. Ningshihaira, ringphā kachangkhat de, ishi Kichong einala ringphā ningkashi chi thāda nashili mingaina haina ishi host team li hāngkahaina nathumwui ot mangā khavang sāranu. Chieina ngasoda, athang ithumwui hāngun kahai thāda, ithumwui sports li ningsangmeida, mathāmeida, kala mathā makān mamānda khaleiwui lungli, ang thor ye, thāda thuikhayang atamli, ishi khu khongnai hiwui area bing, ya, kala ishi Ukhrul shongwui eina pamda khaleibing hila, thāda ishiwui ajawui SSC wui final hi thāda yangphalungra da, mathora zangkahai ngasotnao, ava avā tarākha zangda lei. Hina kachithei pava ishi hi sports li leishida lei. Ya, sports hi arui athang kahāng thāda ithumna arui ya kashak zangda ngareoda khalei kajiwui vang khala jiakha rai kasāna, khamathāwui rai kasāna. Ya, ithum akha eina akha katom khangarok chi hithāda kachithei kasāna. Chieina ava avā kachungkha gari eina rāda khalei, naongarā thānungda rāda khalei theilaga kachangkhat ningshi, ithum mangā vāmeida ot sāngarumluishitsa kaji hi latluishida hānglaga hina tanghaora. Arui ithumwui leikashi, ithumwui co-host khanili atam hi misanghaora. Arui ithumwui second half, SSA wui semi final, final hi anishina khuimihaoranu. Arui atam hi co-host khanili misangda. Ringphāya ishiwui Mister Yure eina Taosemli, yarui katongana akshi welcome sākhui sāda, pang pang lai na kapemihaosa. All right, the play will be to be continued sāhaora. Ningshihaira, ningshihaira yaruibing. First half li ringphālāk eina yaruili lumlāk eina sāmi kahaiya iniwui, ishiwui co-commentator khani, Ojā Navin eina Ojā Gugu masākhui ringwuida thuiya, khanini phaolāk eina leida khaleiya commentator khanini, ani khaniwui vang yaruibingna ringkaphā eina pāng kaphemisa yaruibing. Ringphāya, yaruibing ringphāya. Arui second half hila ithum ringkaphā eina yangngarumluishit khavai sāsa. Arui first half chili ani khanina comment sāmiphungda ithumli lumlāk eina sāmiluihaira. Ini khaninala iwui co-host Mister Yungreiphang Tuliwui nana, ini khaninala lumlāk eina sāmi khavai kaji hi inila khangarān sāda khaleina. Yaruibing khavāt khalei chila pheomingarok, nganātei kahaila sātheingaroksa kaji yaruibingna pongai. Khiwui vang khala jiakha commentator kaji hiva wo shok phapha kahaila tarākha shok papamma. Chiwui vang eina yaruibingna pheokhami, chukhami, kala nganātei kahai kaji hila kha tamtheisa, chipaila kha sātheisa kaji hi audience bingli rimeithuida pongaida lei. Break sāsālei hithāda. First half, minute 15 ngasāmda khalei atam hilila, ithumwui live viewers bing 782 na live li view sāmida khaleina. Chieina live li yangmida khalei nathum katongali ningkashi kachungkha phokshok leiko, kala yarui hili pamda khalei katongana live yangmida khaleibing vāshi panglāk eina pāng pemisa cho. Ningshihaira, ningshihaira. Live yangda khaleibing vang, hello, hello. Hili SSA committee bingli, SSA nomination committee wui eina kachithei kachishat sāluishitda lei. Ina aming pātāmika hibing hili aruiwui final match hi kupailaga SSA office li samphanghaida lei. Khareli, Chipemyo Marei, Ngainga, kakhaneli Stanhope Zimik, Lamlang, kakathumali Noel Star YS, Teinem, khamateli Ganting Rainam, Phalli. Ina vaoshok kahai nathumna final match hi kupailaga SSA office li samphanghaida lei, nathumna atam chālāk eina ungmilu. Latluishitda yaruibing, khangareo vākashong mai ngareo vākhavai sāsa. Yangzanglu. Kuhon machu yaklāk eina, colour mathāshun eina zanglaga, ithumli kasem maleiya, ithum khangareo hi, ithumwui awor kathem, ngareo kathei china yuiki kaji maningmana kha, ithumli kasema, ithumli semkhamiya lei, ali horsanghaosa, ali horsanghaosa da, katonga khok kasāda, machi akha eina kuila, maraichāda, mashun zanglaga poda lei, maleishina mala yaruibing, kachangkhat reisanglāk haira kho kaji hili theilāka. Ishi zingkum 50 kakashung, kachangkhat machusoklāk haira. Ajakum 2024 li ngareo kasā, chieina yangakha, ajakum 2025 rākashung, kachangkhat matai kasang hi leilāk haira kaji hi samphanga. Yaruibing ringkaphā eina samphangsa, ishi Ngainga, ishi Phalli, team khaninili khamahai ngasāranu kaji wish kasā sāda, yaruibing katongana ringphālāk eina pāng pemisa team khaniniwui vang. Thank you, thank you. Haophok lāka, Ngainga jersey number Mister Lungshimwuinao, back pass to jersey number 11, mathālāk eina, 11 jersey number 10 pass ai, 10 na. pass, cross sākhaung ball chi, assist sākhaung ball chi, jersey number Mister Phungchonna heading eina clearance mida, Namngaingu jersey number 10 na 6, 10 na mathālāk cross sāungwui kha Mister 1414 Mister Phungchonna clearance miphungda, jersey number 6 pali, jersey number 6 na kathak sāngai, kathak sāng ball chi, defenders, jersey number Sachangna ngahomda hunglaga goalkeeper li, nana kateokha shokngachon no sāda goalkeeper li ngachon ngasak hunglaga latluishita, Mister Rungsingwuinao, Rungsingwuinao na zatta, Paimingam eina zatta, Ngaingu jersey number, Mister jersey number 9, mathālāk eina cross sāungwui kha, jersey number Mister Tharbam, paliwui jersey number 5 Tharbam, clearance mi, ayar shokthuida throw in mathālāk eina khuiluishita, latluishita. Latluishita jersey number na cross sāungwui kha Mister Referee na makhamayā leimi, leiluishita. Ringphāye, ringphāye, yaruibing, yaruibing, Chingtunnao, kaphaonaobing kala ithumli senior sākhamei, ngareo katheibing, commentator sākatheibing, yarui mangāli nganingkatheibing mi kachungkha leilāka kachi arui ina shānkhui. Ithumli apāng chichumilaga, khangkāmilaga, thānkākhamiya commentator ithumwui senior commentator Ojā Thotmahai Ngainguwui eina ala rāzangda anala ithumli comment kateokha sāngaida leida, Ojā Thotmahai vangla yaruina ringkaphāna samphangkhuida ali, awui vang pāng eina kaphemisa, pāng kaphemisa yaruibing. Ojā Thotmahai Ngainguwui einane. Hello, hello. Golden Jubilee wui ram hi ithumna phāshokmida lui kha hiline, Taluiwui abbreviation hi ina hithāda hāngshokmingai. Talui, TALUI, Talui. Thaklo, T na, A na atam, L na leilakha, U na ungsa, I na iwuili. Thaklo atam leilakha ungsa iwuili da hithāda khararchokngai. Kala hili ina hithāda hāngningai, Thali eina Ngaingu, Thali eina Ngaingu ngareoda khaleine, Ngainguwui abbreviation hi ina Ngainguli host katāli ina hithāda khalattaida lei, nganāmisa, yangmiluisa. NANGAIMU, Ngaimu. N for Naga, G for government, A aruina, I na iwui, M na mangāli, U na unghaira. Naga government arui iwui mangāli unghaira. Thali, Thaliwui kakhalat hi ina Thalili host katāli, commentator sāli atamli ina hithāda khalatshokkai sai. PHALEE, Phale. P, phākhamei. H, haophok khavai. A, angayung. L, lei. Ihao, iyur. Phākhamei, haophok khavai, angayung, lei, ihao, iyur da hithāda khalatshokngai. Ningshi, aruila Shongdaruili khangareo yangmamanda leilakha, khangareo yangmamanda leilakha, sairana metmetdalaga yarur shoklāk eina ngareosa lei, Chief Guest mangāli. Yāsingpai. Mathāye, mathāye. Tongwui zanglui, theinganinglui, ramwui mai khayā phunglākra da, sairana metmetdalaga ngareomida lei. Ningshi, kala ina Shongdali host katā atamli ina hithāda abbreviation khuishokngaida lei. SOMDAL, Somdal. S, shokkasā. O na okathui, M na marān, D na tarākha, A na aruila, L na leida lei. Shokkasā marān aruila tarākha leida lei da hithāda Somdalli hithāda khalatmihaisai. Kala ina hithāda hāngningaiye. Departure katā atamli ina hāngchingai. Ringuili host katā atamli Ringuili ina hithāda khalatmihaida lei. RINGUI. Ringui. Thāye, mathāye, mathāye, mathāzang kathei. Ringui. RINGUI. Departure li ina hithāda hāngchingai. R, rālu, I na ila, N na nala, G na gari tongda, Yuna ungra, aina ichichāram. Rālu ila nala gari tongda ungra ichichāram. Akhama ithum buildingwui shim hina zathaora. Yanglu ithum hithāda Golden Jubilee mailāk eina samphangda khaleiya ramnaobing kayākha ringphā khalei, ringphā kachangkhatta. Hānna chikhur kot maman, malena katom mamanda ithum samphangserra. Ha, ithumli kalam hailāk eina coffin marup kasā tangda ithum chithā sāraora. Leishi ramnaobing, ithum zingkum samphanglapai, khipākha mangararmana. Kha khi sārakhala jiakha, under 14 li leida khalei ithumbing, hikathā atam hi kaphā ot sāsa. Kala ina, aya achonthang shong okatali, ina hithāda phaningkhui, Taliwui Shanao Longna thānlaga, khangareo yangngailāk eina yangsālala, athumna mathān thup painingai khamathāna shongli pammi, chiwui vang ina under 14 li hithāda present sāngai, Nisa Panda, NISA PANDA, Nisa Panda, N, nala, I, ila, S, sāphaosa, A na aja, P na phākhamei, A na atazan, N na ngasāsa, T na tanghaosa, herhaosa. Nala ila phākhamei, nala ila sāphaosa aja, phākhamei atazan, tanghaosa, herhaosa da, hithāda under 14 li, hithāda katomngai, leishi ramnaobing. Zingtun ngalei semsa, longnao semsa jiakha, ithum khili leikhala jiakha, under 14 li lei, leishi ramnaobing. Mahaimeiranu, Golden Jubilee ringkaphā atamli ithumnaoli kasamphangshida, arui ithumwui khangareo hi mathāmamān, mathāmamānla, mathāla eina ngareoda lei, arui commentators khanili, co-commentators khanili, misangluishitli ningshihaira. Maleishina mana, ishi zingtun phaolāk kahaiya khararnao akhala leisāda, nimlāk kahaiya abbreviation eina rāhāngmida, kala ina arui chili ningsāzālāk eina nganākakhui akha leiya. Chiva khikhala jiakha, ithumli ngarānmi kahaiya coffin chili latunghaora da hāngda khalei chi, ithum ning masāchimla, zingkum 50 kakashunga Golden Jubilee celebration mayonda khaleina. Ithum Talui hili rāzanglaga khi khamathā sāzanghairakhala, discipline khamathā mili khi sāchitheihaira kajipa hi ithum machuksa kaji hi khangareo yangmamānda players bingli, audience bingli pokhangaina. Latluishitda khangareo vākashong ngareivākhavai sāsa. Khangareo vākashong Taliwui jersey number 9 kala attempt sākhavai sāi. Jersey number 6 na latluishitda, latluishitda katak shokshida substitution leilei. Jersey number pizangda lei, yaruibing, yaruibing, khikha mathāmara, khikha mathāmara. Football da phāshok khami apāsina, hithāda sāchupailāk eina phāshokmihaisai, chiwui vang einana, yaruibing khikha mathāmara, khangachee khangazā masālu kaji hi yaruibingli pongailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, yarkhoka akha kongli zang, pizang kahai chiwui vang ngacheehaisāpaishina kachiwui vang yaruibingli pongailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, football phāshok khami apāsina hithāda pizangpailāk, kongli zangpailāk eina phāshokmihaisai, chiwui vang einana, khikha mathāmana, hunna kawui alungli ngakarthui phalunglaga, khangazā ngareo kasā thāda thui ngareoli haoki kachina kaji hi yaruibingli pongailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, pizanghao, kongli zanghai, kongli zanghao jihaida ngacheehaisāpaishina kaji hi yaruibingli mangacheekhavai kapo sākhangaina. Yaruibing, khikha mathāmara, khikha mathāmana, khangachāna, football da phāshok khami apāsina phāshokmihaisai hithāda, chiwui vang einana. Paliwui jersey number 9 out, 17 in da players mathākhamei akha zangluikahaina, danger sākhameiya players akha zangluikahaina, latluishitda Ngaingawui jersey number, the Defenders number 11, kathak kasang ball chi number Mister 144 and Mister Phungchon na clearance mi, kha Mister Referee na ningai mathāshun eina nguihairasei. Nawui hi nguihairasei. Ishi zingtun yakharar kazang hailaga football wui rules matheiranglasei, mashungkhuihaosasei. Hithāda vāshungakha ishi zingtun mareisangmarei. Football khangareo hili mareisangmarei da free kick haophok sangphalunglaga latluishitda Ngaingawui jersey number 10 na receive tākha, tāsākhuiphunglaga cross sāsangnei, Mister Yangmiching na jersey number li miphungda, jersey number na back pass sākhuiphungda, number 6 wui receive sāsangnei. Number 7, Mister Chingran. Jersey number 7, Paliwui jersey number 7 chingphunglei. Thākhareina, left wing eina phungda khavai sāi, kha jersey number 3 na intercept sāphunglaga back pass sāphungda Mister Tamreising, Ngaingawui Tamreising na mathālāk eina kathak sangluishitei, kathak kasang ball chi, kathak kasang ball chi, Paliwui number na clearance miluishitda, latluishitda, latluishitda, sāchanglang rāmdai kha, Mister Referee na, maningmanei, maningmanei da, khangui leiye, ishi Ngainga, ishi Pali maleimanei, ishi Ngainga mang matāpaimanei, chiva offside, chiva mamayāmanei, football wui rules li, chi mayāhaiakha, goal zangshimān haorei da, referee bingna, chālāk eina khongmiphunglaga, latluishitda free kick hi jersey number 1818 Mister Yangmiching na free kick wui vang khangarān sādalei. Paliwui jersey number 1818 Mister Yangmiching. Mi yangkhuiphungda mathālāk eina kathak sangmi Mister Tamreising, Ngaingawui defenders na mathālāk eina clearance mishilei. Mister jersey number 13 na kathak sangluishitda clearance mi. Ayar shokthuida jersey number 5, Mister, jersey number Mister Ngarin na throw in khuiphungda, jersey number 6 li sangmi, 6 na 9 Mister Rungsing Muinao ni, Rungsing Muinao jersey number 10 mi, jersey number 10 mathālāk eina goal attempt sāi, kha kulashilāk eina makhai shokthuida, ayar shokthuida Mister Khanring. Mathāi, nawui chi mathāi kha, arui goal attempt masā chili, mazangkharar miss sākahai chiwui vang, ningsuida kahai, masālu kaji, pongai, khiwuivang khala jiakha, goal theikakhui kaji hiva, minute wui alungli, second wui alungli theikhui kapaina, aruila atam leikaphuiya kaji, ishi jersey number, Ngaingawui jersey number 10 Mister Khanringli pongailāk haowa, khiwuivang khala jiakha, arui goal attempt masā chili, miss sākahai, mazangkharar chiwui vang, ningsuida haisākha da, jersey number 10 Mister Khanringli pongailāk haowa. Latluishitda mahāngmala, ya, ningsuida kahai maleimanei, latluishitda na ball chi intercept tākha, tākha sākhuiphunglaga, latluishitda phungsangluishitda, kha makhamayā leiluihaida, free kick hi Paliwui number na khuikhavai khangarān sāluihaira. Hithāda yangmamānphunglaga, ishi Ngaingawuli, kala ishi Palili pokhangailei. Score line chi yangvālaga, score line li yangvālaga, 1-0 eina leisonda khalei hi, ishi Palili 1 na ngakao pamda lei kho. Ngarumsangmihaolusa, imang kapam chothairasa. Ili khanila kathumla kāngasakhaolusa. I akhamang imang kapam chothairasa da, Palili vao kapam 1 akharok thenghaira. Ngainga pasi, Ngainga pasi, 0 na akharok thenglāk eina number mihaolusa, imang kapam chothairasa, ili akhamangla khanimangla ngarumsangmihaolusa da poda khalei hi, ishi Ngainga, ishi Pali ngahānkāmihaolu kaji players bingli request sāngaida lei, kala hithādala pongaiya khangareo yangmamānda, ishi Ngainga eina ishi Palili sāpaiakha, sāpaiakha, zingkum 51 kakashunga, sāngmayang kali ungta sāni khala matheimanei, kha chili kharā atamliva, ishi Pali, ishi Palila, ishi Palila, rainam eina club akha semkhuilu, semkhuilaga rāsangmilu kaji pongaiya, kala ishi Ngaingawuli muinao eina club akha semkhuilaga rāsanglu kaji pongaiya, khiwuivang khala jiakha, latluishitda mathālāk eina number, Paliwui jersey number 9, Mister Rungshi, jersey number 9, Mister Chingleiso, mathālāk kahaiya, mathālāk kahaiya assist mikha. Referee na makhamayā leida, free kick hi Mister Tamreising na khuikhavai khangarān sāra, Ngaingawui jersey number Tamreising, pass to jersey number 17, 17, Ngaingawui 17, Mister Ngaringthui, mathālāk eina, right wing mathālāk eina kathak sangmi, cross sāungkhavai sāi, number na. Number na ngākshokphunglaga ayar shokthuida, ngākphunglaga ayar shokthuida, corner kick. Corner kick hi Ngaingawui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Naingui jersey number. Ina mahāngmala, athang khanin goal attempt kasā chili, ning masuitalu da, ina matheimada li po kasāli kha ava. Ning suitakahai maningla, sāra da, laluishida corner kick sāsāla, Tangkhulli shimlaga, matalai thai unge. Saikhum mo, yanglu, yanglu, mata. Jersey number 16, 16, Ngaingui jersey number 16, matalak kahai goal attempt sāluishit kha, kula hilak eina nganaishok thuikahaina, khikha mathāmana, aruila second chance, third chance yangpaifui kachi, ishi jersey number 16 li pongailak haowa, khikhala jiakha Mister Khayo, arui chi no chi, mathāya da, yaruibing, shanaobingna porāda khalei, ishai, chiwui vang eina pokhangaina, khiwui vang khala jiakha, aruila attempt tāsāluishitlu, no chi yangngaifui kachi, shanaobingwui ningkachāngna, shanaobingwui ningkachāng hi ngahānkāmiluilaklu kachi, jersey number 16 li pongai, laluishitda jersey number Mister Ngarin. Side back, matalai kathak sangmi. Kathak sang 40, pāleiwui jersey number Mister Ungshungam. Control sākhuiphunga matalai kathak sangna, jersey number na cross sākhuiphunga. Goal ya, matalai, matalai goal akha sangmi ya, Mister Themmungchan. Pāleiwui jersey number Themmungchan. Pāleiwui eina final match li remaichiya yellow card kasang, yellow card kasā jersey number na. Goal matalai goal akha sangmi haira. Ningshiya, ishi Pālei, ishi Pālei ningshiya. One na ngakao pamda khalei, one na kharok katheng kachailaga, ngahānkāmikahai chi, kachangkhat ningshiya. Ishi Ngaingu, ishi Ngaingu, atamwui lungli khangareona. Aruila atam lei curfew ya, khikha mathāmana, goal lead sākahai chiwui vang, ning suitakahai masālu, aruila atam lei curfew ya, goal theikakhui kachiva, minute wui alungli, second wui alungli theikapaina kachi, ishi Ngainguli pongailak haowa, khiwui vang khala jiakha, goal lead sākahai chiwui vang, ning suitakahai sākha kachiwui vang, ishi Ngainguli ning masuitakhavai pongailak haowa. Laluishitda jersey number Mister Ngarin na matalai, jersey number 9. Satsangda Mister jersey number 9, Mister Rungsing Muinao. A hi quarter final li Golden Jubilee hiwui hat-trick la samphanghaina, goal mati theirunglaga kala chili mataikhamei akha, chili mataikhamei akha man of the match la khuikahaiya player sākhana, Ngaingui jersey number 9, Mister Rungsing Muinao. Laluishitda Ngaingui jersey number 11, pass to jersey number 3. Laluishitda Ngaingui jersey number na mathalaina line li kapsangmi, kathak kasang ball chi back pass sākaphungda Mister Tamreising, Tamreising li tāsangluishitda, Tamreisingna Mister Ngarin li miluishitda, jersey number 5, Ngaingui jersey number 5, side back. Matalaina line li kapsangmi, satsangda ngahomdalei, number 144 number, jersey number 9 satsangda ngahomdalei kha, jersey number 144 in Mister Phungchon, Pālei jersey number Phungchon na clear sāmilaga ayar shokthuida. Phizang hai lei. Yaruibing, yaruibing, khikha mathāmana, khangachee khangacham masāsa. Ina hāngchinghaira. Golden Jubilee haophok thang eina ina hāngrākahai, yaruibing, yaruibing mamalaimihaisa. Pingpanglāk kahai yaranaobing mangai da ina hāngchinghaira. Chi ina mahāngmala, ina mahāngmala, ina hāngshonna. Pingpanglāk kahai, sāshaplāk kahaiya yaranaobing mangna, hunna khavai alungli ngakarthuira da ina hāngshonhaira. Sāshaplāk kahaiya zingtunna yarkhokha hiyākha, sāshaplāk kahaiya zingtunna yarkhokha hiyākha pharātāmihai kasā hi ithumli kasema Varivara chili maningshisila ithum. Laluishitda jersey number Mister Yangmisingna matalak eina free kick kathak sangmiphungda Ngaingui side back song, heading sangrok eina Mister Free na makhamayā leiluishitda. Nawui chi nguihaira, nawui hiva masāpaiki jimaida, nawui aphaiva vākar kazang ara chiva, nana vāyong kazang ara hiva nguihaomaida da makhamayāwui sign katham akha miphungda free kick jersey number 11, jersey number 11 Ngaingui, jersey number 11 Mister Remungna matalai kathak sangmi, Mister Remung matalai kathak sangmi, handa leishiphungda Mister Tamreising tāsangluishitda. Tamreisingna yangkhuiphungda mathalaina kathak sangmihaira. Number na heading eina clearance mi. Number na azing matang sangda heading sangrokphunglaga laluishitda Mister Rifin maningmana chiluihaira. Hi sign minikhala, kachikathā katam minikhala, ithum phap matārarmana, khangareona thākhaida ithum phap matākharar leikahaina. Yaruibing, commentators akha sālaga hithāda mahāngmikharar hiwui vang yaruibingna maphaningmihaisa, khangareona mathāhaoda, final ngasāhaoda, yangngaihao Hili khanguida shokhaina. Free kick. Jersey number Mister Rungsing Muinaona khuikhavai kharān sāhaira. Rungsingwui eina la theipaiya, Peimingamwui eina la theipaiya player sākhane, phaolāk kahaiya player sākhane. Ngaingawui jersey number Mister Rungsingwui eina matak tālāka, goal attempt sāya, goalkeeper, Phaleewui goalkeeper. Aya, chonthang eina semi final, quarter final eina hāngrāshunghaira. Phaleewui goalkeeper pa hiva, awui maong, ana ball katuk ara, style kathā chi yangakha, iva, ishi Tangkhul, Doctor Ashungna hāngthi kahaiya, Nayong jilala, Nayong Khurilao eina training kakhui goalkeeper na da khuiya, khikhala jiakha, ana ball yonkhuilaga, tukkhuilaga, kathak zangda khalei, kala awui movement, awui style chi yangkhangda iva, Nayong Khurilao eina training kakhuina da, ina hāngshonna, kha, chili langmeida, chili lingna langmeida, ishi Ngaingawui goalkeeper na, ishi Ngaingawui goalkeeper. Ana Nayong Khurilao eina training khuisālala, ila khi, ila Khaifu eina training khuida khaleina ba. Da anala, matheimi thāda, aruiva, 40 minutes wui vang, chi, Talui football goal, zimiksho shong leida khalei, goal hi mapi sāleida khaleina ya da, matheimi langpamda khalei chi. Yangzanglaga ringphāya, yangzanglaga ringphāya, latluishitda khangarāva shongreva, vai sāluishitsa. Phaleewui jersey number 2020, throw in vang khangan sāhaira, kha throw in maningmana, free kick na da, Mister 1818 Young Magic, free kick vang khangarā sāmamanda lei. Phaleewui jersey number defenders, Mister Young Magic, jersey number 18, position yangkhui, mi yangkhui phungda matālāk eina kathak sangmi, kathak sang ball chi number na heading na flick sākhavai sai kha naida phunglaga goalkeeper na yonkhuiluishita, goalkeeper na Khaifu thāda yonkhui phunglaga kathak sangluishita, kathak kasang ball hi number na heading na number li pass sāmi, 1616 tu, back pass jersey number 3, number 3 pa eina jersey number Themungchan, 1111, Themungchan back pass to Mister Lanso, kha makhamayā leiluihaira, Mister jersey number, Mister Lanso. Pizangngaida lei, Matic, Matic, Phalee, ishi Phalee Matic. Ringphāya, ringphāya. Atam akhali president sāsālala, achiva ina kathi kharing yongra da, ishi youth wui vang, ishi khanuithotwui vang, ina kathi kharing yongra da, ishi Phaleewui ex-president, Matic akha sāda, thaklāk eina yongzang kahai theilaga, kachangkhat ringphāya, ningshiya, president akha sākasāwui khayā chi khanukli haiphunglaga, players bing, khanuithotbing vang, i ngararra da, aphei ngahinglala ngahingra, teklala tekra da, yongzang kahai theilaga, kachangkhat ringphāya, ringphāya, khararnaobing, kachangkhat khanuithotli leishida lei kaji hina sākhina, pizang kahai hi, ithum yaruibing, yangzang mamanlaga, pizanghaida khalei hi, ithum yangzang mamanlaga, ningsāchulāk kahaiya, ningsāchulāk kahaiya, achonthang Cultural Day wui, Cultural Day wui chief guest sākhamiya, Ojā Mingthing, pioneer sākasā, azingkum 50 langhaira, i 90 plus na, aruiva next sāngmayang, next SSA i matheirarlapai da ana rāvokshangda khalei hi, phaningluishitsa ithum. Aja, Golden Jubilee hi rāzangphalunglaga, ana rāhāngsangda khalei chi phaningungsa, ana rāhāngsangda khalei chi phaningungsa. Aja Golden Jubilee li rāzanglaga ithum yaruibingwui vang khamathā khi sāmihaira khala kaji pa hi phaningungsa kaji hi audience bing, players bingli pongngaiya, substitution leida lei. Ngaingu, jersey number out, jersey number in, number khani leida lei. Jersey number 8 out, 12 in. Jersey number, ishi Ngaingawui jersey number 1, 2, 12, Mister Ngachanung na kazangwui vang. Ishi Ngaingu khamahai ngasāranu, ishi Phalee khamahai ngasāranu kajiwui sāngaida. Latluishitda, haophok luishitda, jersey number, ina jersey number sāchangna mahomtai, number na clear sākhavai sāikha, class hila ina yangshokthuida, throw in hi, throw in hi. Phaleewui jersey number na khuikhavai khangarā sāhaira, Phaleewui jersey number 5, Mister Tharbam. Mi yangkhui, position yangkhui phungda, khanang pang ngareida phungda, jersey number li hada mi, jersey number Lansona, kathak kasang ball chi, latluishitda Ngaingawui jersey number katharana pass sākhamada, latluishitda mahomtahaira. Phaleewui goalkeeper, Phaleewui goalkeeper, ina mahāngmala, matālāk eina goal kasā chi, mahāngmala, Nayong Khurilao eina training kakhuiya goalkeeper na da ina mahāngmala, matālāk eina save sāluishitda, latluishitda Ngaingawui number na goal attempt sākhavai, latluishitda phungtai, ayar shokthui kahai chiwui vang, throw in hi, throw in hi Ngaingawui jersey number na khuikhavai khangarā sāhaira. Ithumwui match hi ringphākā khangai, ringphākāda khaleina, mathālāk eina Ngainga kala Phangi, mathālāk eina team khanina mathālāk eina ngareomida khalei chitheilaga ningshi kachangkhatta, team khaninili throw-in hi Ngaingawui jersey number 5 na throw hi khuikhavai ngarānluishitdalei, khuimiluishithaira, number Phangi kick, Ngaingawui number 1 to 12 na khuiphunglaga, number pass sāakha, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang, hunna khangasāmda khaleina. Ithumwui mashun makhui yangmei, center referee na kachikathā decision khuirāmini khala yarui yangngarumsa. Team khanini, Phangi kala Ngainga, mathālāk eina ngareoda khaleina, final machuishok ngasakda khalei hi, nani shi team na khangareo mang eina final hi machuishok ngasakda khaleina kaji note sāngasakngaiya, kala arui arui second half, final match wui second half hi ngareophungda khaleili, score line hi Phangi 2, Ngainga 0 da, 2-0 eina ngareoda khaleina, Ngainga vāshi, kala Phangi vāshi, mathāmeida, pingmeida, kala lungsanmeida ngareolu kaji hi team khaninili wish kasāna. Mister Peimingam, Ngaingawui spot chālāk kahai apam ningningla, Mister Peimingam! Mathālāk kahai shot khuiya. Kha, khachuina nak khaokida, khachuina nak khaokida out shokthuiluishithaida, goal kick hi jersey number 18, Mister Yangchingna khuikhavai ngarānluishitdalei. Mister Yangmichingna yangkazakzak khuilaga kathak shangmi kahai ball chi, Ngaingawui number het mazaramda Phangiwui 17 na singungla, number 17 pass to jersey number 7, 7 keeper na paingarokda, number out shokthuiluishithaida, out shokthuiluishithaida, goal kick hi Ngaingana samphangluishitdalei. Ngaingawui jersey number 4, Mister Tamreising Muinaona short pass sāphokluishitlaga, right defender li shot khuida, right defender jersey number 3, right wing li kaptāmiya kha, kala shilāk eina out shokthuida, throw-in hi Phangiwui jersey number 5, Mister Tharpam Rainamna khuikhavai ngarānluishitdalei, throw to jersey number 8, Phangiwui number 8 na line mathālāk eina kaptāmiya kha, kala shilāk eina out shokthuiluishithaida, throw-in hi Ngaingawui jersey number 3, Mister Tamreiso R Shimreina khuikhavai ngarānluishitdalei. Throw hi miluishitlaga, arui Mister number 3, Ngaingana kathak zangmiluishithaira, Phangiwui goal side vak, arui arui ball hi paingarokla, number Phangi kick sālaga, Ngaingawui side vak, arui arui ball hi karom tāngarokka kha, kapangnao kida keeper, Mister Ranam Kapai, Ngaingawui keeper na yangkhuilaga kathak shangmi kahai ball chi number 6 na singungla, 6 pass, Mister Riwung, Riwungna mathālāk kahai through ball akha jersey number 9, Mister Peimingamli kaptāmiluishitda, kha, kala shilāk eina, inch akha kāntair sāhaokida offside da, offside da, free kick hi, Phangiwui number Yangmiching, jersey number 18 na khuikhavai ngarānluishitdalei. Mister Yangmichingna yangkazakzak khuilaga kathak zangmi kahai ball chi Ngaingawui number 5 receive sākhuiya, Ngaingawui number 5 pass to Mister Riwung, jersey number 11, Ngainga, Ngaingana singungla, kapaiung, kapaivālaga, hithāda pass mikhavai, kapaiung, kapaivālaga, Riwung pass to jersey number 17, 17 pass to Riwung, number Phangiwui 17 na block out sāluishithaida throw hi, number 17, Ngaingawui 17 throw, line throw mitāluishithaira, number 6 li miluishithaira, number 6 pass to Mister Riwung, 11, khanili cut sāshokkhuilaga, khanili cut sāshokkhuilaga, cross sākhavai sāakha block out sāluishithaida throw hi Ngaingana samphangluishitdalei. Ngaingawui Riwung, throw to jersey number 6, 6 back ball to jersey number Riwung, out shokluishithaida. Out shokluishithaida throw hi. Phangiwui jersey number 20, Mister Ngachonring, Mister Ngachonringna khuikhavai ngarānluishitdalei. Throw shangluishitda kha Ngaingana receive sākhuilaga pass to jersey number Riwung, Ngaingawui 11, Riwung, number line li ngapaingarokka kha out shokluishithaida throw hi. Throw hi arui arui. Number kachipāshina khuisamphang ninglei throw hi, number Ngaingana throw hi khuikhavai ngarānluishitdalei. Jersey number 17, Ngainga. Ngaingawui number 17. Mister Ngarinthui Muinao, Mister Ngarinthui Muinaona yangkazakzak khuilaga, panglāk eina goal phai ngalemchangli horsangluiya kha, throw li khayon khalei chiwui vang, throw li khayon khalei chiwui vang, throw hi Phangina samphangluishitdalei. Phaliwui number na throw hi short throw miluishitlaga number na singphunglei. Phaliwui number 8 na kathang shakmi kahai ball chi number receive sākhuilaga minus pass to jersey number 17, Phali 17, 17 kapai ngarokdalei. Number kapai ngaroklaga khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Free kick hi Ngaingawui number na samphangluishitlei. Ngaingawui team captain. Mr. Tamreising Muinao, pass to jersey number 6, Ngainga, Ngainga pass, pass 5, Mr. Riungna samphang, Ngaingawui Mr. Riung, Riung, Riungna, kapai, kapai vale, mathālāk eina through ball akha, jersey number 6, Ngaingawui, kaptamli shite, kaptamli shite kha, keeper, Mr. Ngaranpai, Mr. Ngaranpai, Phaleewui keeper na, pailāk eina yonkhuilaga kathak shangfai ngaranluishit dalei. Phaleewui number na, Phaleewui number na pass, mathālāk eina pass sā kaptamli shite kha, number defender, Ngaingana clearance miluishit kha, arui arui, Ngainga 5 pass to jersey number 6, 6 na singphungda khalei ball chi arui arui, kapai ung, kapai vālaga, minus pass to jersey number 12, Ngainga, 12, pass to jersey number Mr. 10 na miluishit, 10 to 3, Ngaingawui jersey number 3 na singphungda, mathālāk eina crossing ball, phaina lemchangli, ball phaina lemchangli unge kha. Keeper, Mr. Ngaranpaina, Phaleewui keeper, Mr. Ngaranpaina yonkhuilaga kathak shangmifai, goal kick wui vang kathak shangmifai ngaranluishit dalei. Chuilāk eina kathak shangmikahai ball chi, Ngaingawui side vak arui arui ball hi ngareo zatlei, Ngaingawui team captain pass to jersey number Riung, jersey number 1, 1, 11, 11 pass to jersey number 5, 5 na singphungda khalei ball chi, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Hithāda number akha pizanghaokida arui arui free kick hi Ngaingana samphangluishit dalei. Ithum players bing note kasang sāngaiye. Match hina crucial sāhao, tough sāhaokida. Nali ili ningrin leilaga sāzu khami maningkho kaji hi players bingli note sāngsangaiye. Jersey number 17, 17, Mr. Ngarinchi, 17, Mr. Chingaham, Mr. Chingaham. Phaleewui Mr. Chingaham yellow card samphangluishit. Na Mr. Chingaham na mathem chiwui vang ina khami maningkho. Kha aruila themmeikhavai, kachuikhamei thak chili vākhavai chiwui vang ina khamilākho. Arui ithumwui match hi hunakawui lungli resume sāhaoluihaora. Chieina yarui ngarai kapen sāhaisa. Ithum football kajiliva sāzupailāk kahai games ngasāhaokida hunakha ngasāmda khalei sānei. Yaruibing, hunakha ngasāmkhui phunglaga latluishitda haophok khavai khangarān sāluishit haira. Ngaingawui jersey number Mr. Riu. Achon thang, aya semi final li man of the match khuikahaiya player sākhanei Mr. Riu, Ngaingawui jersey number 1, 1, 11. Mathālāk eina kathak sāngai, kathak sāng ball chi, kathak sāng ball chi. Number, ball, number, heading eina, Mr. Phungchonna, Phungchonna heading eina flick sāshoka, number na kathak shotluishit phunglaga makhamayā leilei haira. Chi kathāda decision pili tu, konse. Yaruibing, yaruibing, hithāda yangmamān phungda, ball hi arui D box alungli foul samphanghaida, Ngaingana penalty samphang khavai khangarān sāhaira. Hiva, ishi ojā Thotmahaiwui eina hāngsei jiakha, khayangbingwui vangva interesting nei, players bingwui vangva tuktuk nei da hāngra kaji nganaochao eina ojā Thotmahaili phaningungshida, latluishitda penalty sāda. Ngainga jersey number khuikhavai khangarān sāhaira. Mr. Khanring, jersey number 10. Khangarān sāmamānda lei. Kathāningli, ithum yangmamānda, ithum yangmamānda. Ngainga goal Pali save da matheimilākla leida khaleina. Ngaingana zangra, Palina save sāra, Ngainga goal, Pali save da Ngaingana, Ngainga jersey number, Mr. Riung, mathālāk eina, jersey number, Mr. Khanring, jersey number 10, jersey number 10, mathālāk eina goal akha sangmihaira. Ningshiya, ishi Ngainga 0 wui akharok katheng shāmi phunglaga, hithāda ngahānkāmingarokda khalei, kachangkhat player sākhavai discipline, kachangkhat player sākhavai manner lākna hi, hithāda zatnao, hithāda ngareovā phalungki kachina, 0 wui akharok kakao chi shāmi phunglaga ngahānkāmihaira. Arui ngahānkāmikahai chiwui vang ningshihaira, Ngaingali kala Palina goal tāsangkahai chiwui vangla ithum ningshida kahai masāsa, ishi Pali, aruila atam leikarfui, aruila ishina lead sāda lei kaji ishi Palila phaningngasakngaiya. Latluishitda khangareo vāshong, ngareo vākhavai sāluishitsa. Free kick. Paliwui jersey number 13, 13, Mr. Ungshungam. Mr. Ungshungamna free kick wui vang mi yangmamānda lei, position yangmamānda lei. sākhalei players bing mamihaira kida apāng khangkā huiphunglaga mathālāk eina kathak sangmiya. Jersey number 7, aliwui jersey number, Mister Chanmung, Chanmungna cross sāungkhavai sāya. Nganaishok chida goal kick hi Ngaingawui jersey number, Mister Riwungna mathālāk eina kathak sangmishida. Kathak kasang ball chi number na kathak tāhaisida. Clear sātāluisida, Mister Referee na maningmana, nguihaira, nguihaira, nawui hiva masāpaiki jimaida, nawui hiva masāpaiki jimaida da. Free kick, free kick hi Phaleewui jersey number khani leida. Jersey number 8, Mister Lanso. Lansona mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi Mister Goalkeeper na, i leida khaleina, arui arui ina mapu sāda khaleina da. Kathak kasang, kathak kasang ball chi jersey number, Ngaingawui jersey number 6, jersey number, Mister Shirat Yo, Mister Shirat Yona mahomtai, mahom katā ball chi number na block sāphunga yarshok thuida, latluishitta jersey number, Mister Riwungna mathālāk cross sāhaosi, cross sākahung ball chi jersey number goalkeeper, jersey number goalkeeper, Phaleewui jersey number, Mister Ngaranpei, mathālāk eina yangki, yangzanglu, nayong mathāmala, awui style chi yanglaga. Iva nayong eina training kakhuina kachi shitsang chaohaira. Mathālāk eina kathak sangluishida. Jersey number 17, 17, 17, Mister Phaleewui jersey number, Mister Tringahan. Kathak sangkhavai sāi, number na, throw in mathālāk eina sangluishida. Ngaingawui jersey number 17, 17, 17. Mathālāk eina tāmira. Here katā ball chi number 9 control sāi, miscontrol sāhaida, Phaleewui jersey number na khuiphungda kathak sangluishida. Jersey number kathar, number kateo, jersey number 12 na number li pass sāi, latlungluishida, awuili latlungluishida, jersey number kateona phungsangkhavai sāi, kha Mister Themmungchang, Phaleewui jersey number Themmungchang, 11, 11. Ball chi phungmamānda thak eina ngasamda khavai, phungda khavai sāi, Tamreisinghna rāngapai phungda, intercept sāphunglaga yarshok thuihaida throw in hi Ngaingu pasili, Phaleewui jersey number na mathālāk eina Mister Themmungchangna herzangki, herkazang ball chi Mister Tamreisinghna clear sāphung, clear outside, throw in hi Phaleewui jersey number na khuikhavai khamarān sāluishithaira. Phaleewui jersey number 20, 20, Mister Ngachonring. Mathālāk panglāk tālāk eina sangluishida, Mister Tamreisinghna head eina clearance miphungda latluishida center alung sangluishida, number eina number ngawok kangrok phunglaga, Phaleewui number paina Ngaingawui number na ngapai phungda latluishida phungsangkhavai sāi, ngapai ngarok phunglaga, ayar shokluida, ayar shokluida. Pichangkahai leidalei, thāphulu da players bingna. Sir, sir da, khayā leilāk eina vaomi phunglaga, hi kateokha yangsangmihaosa da, vaokhui phunglaga, latluishida ngakarthuiluishida haophok khavai khamarān sāluihaira. Ngaingawui jersey number 17, throw in. Jersey number Tamreisinghna, Tamreisinghna mathālāk eina miyang kachak phunglaga, mathālāk eina cross sāsangluishida, kathak kasang ball chi Mister Tharbam heading eina clearance miphungda, jersey number 14 na tāsanga, 14 na kathak sang, kathak kasang ball chi zanglui, tālui, zanglui, tālui da Mister Ngachonringna heading eina mathālāk eina clearance misi, number 11, jersey number Themmungchangna heading, head pass sāi kha, ngapai ngarok phunglaga pichangkahai leiluihaira. Yaruibingna phaningluikahai masāmisa, akharok thengkahai vang hunnakha ngasāmthuikahaina, khikha mathāmara. Players chi yangzang mamān, pizangkahaili commentators bingnala chingrihai, chieina yaruibing kathākahai khaleida ningli machukda khalei chi yangrālaga thei. Kha yaruibingna phaningluikahai masāmisa, arui chi kateokha hapkathuno leikahaina. Khikha mathāmana, latluishitda haophokluishit haora, khikha mathāmara. Free kick hi Phaleewui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Atamna thuimamānda atam taoki jihaora. Ishi Ngaingu mapangkasila, ishi Phalee mapangkasila. Latluishitda jersey number Lansola tālāka goal attempt sāluishita. Mathālāka yo. mi awui figure yang, awui pose yanglaga, chiran kha makathak tāram raomana kho. Ngaklāk eina kathak tāmlaga, latluishita, phokluishita, Ngaiwui number na phoksamluishita. Jersey number 13 na intercept sāphalung, kathak tāphalunglaga, goalkeeper na yonkhuiluishita. Mi yangmamānda, mathālāk, chuilāk, panglāk, tālāk eina kathak sangli. Jersey number 6 na Ngairon eina control sālungda, cross sāsangluishita. Number 5 li outside box song. Cross sākasang ball chi defender jersey number Mister Tharpam, jersey number 5 na clearance mikhavai sāi kha. Last lāk eina clear out sāthuida. Corner kick, corner kick hi jersey number 10, Mister Khanring. Ngaiwui jersey number kick khavai khangan sāhaira. Atamwui lungli khangareo sāhaoda. Additional time, added time, minute 2 sangmihaira. Players bing, players bing, players. 5 minutes, 5 minutes sangmihaira. Number mathālāk kha attempt sāluishita, latluishita. Number Mister Khanring lungsangluishita. Khanring na cross sāungkhavai sāi. Number na block out sāhaida, block out sāluishita. Fans bing, fans bing, ningshinare, sāpaiakha, sāpaiakha, line ningalaina mazangyongmisi. Corner kick mathālāk eina thongluishita kha, kalashilāk eina, kalashilāk, Ngaiwui vangva kala kashina, Phaleewui vangva khamahaina, makhaishok thuikahai chiwui vang, goal kick, Phaleewui jersey number na goal kick khuikhavai khangarān sāluira. Jersey number Mister Yangmising, 18, 18 goal kick vang khangarān sāhaira. Jersey number 18, 18, Mister Yangmising na kathak sangkahai ball chi Ngaiwui defender, Mister Team Captain na clearance miluishita aruirui, Phaleewui side vang ngareo zatlaga number head eina pass mikhavai sāi kha kalashilāk eina out shokthuida Phaleewui jersey number 20, 20, Mister Ngachonring na throw hi khuikhavai, khuimiluishithaira. Line throw to jersey number 17, 17. Kha Ngaiwui number na intercept sākhuilaga Ngaiwui 6, pass to Mister Peiningam. Number khangui khalang khalei chiwui vang, khangui khalang khalei chiwui vang hithāda ithumwui mashun makhuiyangmei. Center referee na free kick akha kachipa shili minute lei yarui yangrumsa. Arui additional time hi players khani, additional time hi 5 minutes milei. Chieina team khanina mathāmeida lungsanmeida ngareolu chi note sāngasakngai. Mathālāk eina kathak sangmiluishita. Phaleewui jersey number 17 na panglāk eina ball chi phrang sāda kha keeper, Ngaiwui keeper Mister Ranam Kapaina yonkhuilaga kathak sangmikahai ball chi. Ngaiwui jersey number 3 na mathālāk eina flick sātāmikhavai sāi kha Phaleewui number na clearance milaga number 7 panglāk eina ball chi phrangpai. Phaleewui kha kalashilāk eina out shokthuida throw hi Ngaiwuna samphangluishitda lei. Hithāda final machuishoklāk eina ithumwui center referee la final hiva machuishok ngasakphalungra da yellow card shini chishat khangda kahaina. Machuishok mamānda lei, khangareola yangngai mamānda lei. Phaleewui number na singphungluishithaira. Phaleewui minus pass to jersey number 17, 17 na singphungda khalei ball chi aruirui 17 kapaiung, kapaivālaga pass mikhavai sāi kha Ngaiwui jersey number 12, 12 na singphunglei. 12 na singphung Mister Ngachanu R Shimray. Mister Ngachanu pass to jersey number 6, Ngaiwui 6 to 12, Ngachanu pass mishokpai sāi kha. Thakthakli teokha, kakathethaida, kakathethaida. Foul na, nawui chi yonnai khoda free kick akha Phaleena samphangluishitda lei. Ithumwui Sangmayang Sports Association zingkum 50 kakashungwui final match hi arui second half ngareoda khaleina. Hili arui second half ngareoda khaleina. Ngainga versus Phalee. Score line li Phalee 2, Ngainga 1 da. 2-1 eina chālāk eina ngareoda khaleina. Free kick hi jersey number 18, 18, Mister Yangmichingna yangkazakzak khuilaga chingri eina kathak shangmikhavai ngarānda lei. Kathak shangmikahai ball chi Ngainga side pa kharā, number Ngainga kick clearance milaga Mister Riwungna singphunglei. Ngaingawui 11, 11, Mister Riwung. Riwung ngapai ngarok, 11 to 11 ngapai ngaroklaga Phaleewui number 11 na intercept sākhuilaga 17 na mathālāk kahai through ball akha nangtāmi kha kalashilāk eina offside da khongluishithaida. Jersey number 4, Ngaingawui Mister Tamreising Muinao. Mister number 11, Mister Riwung. Riwungna khuikhavai ngarānluishitda lei. Riwung R Shimrayna yangkazakzak khuilaga kathak shangmikhavai ngarānluishitda lei. Kathak shangmikahai ball chi Phaleewui goal phei ngaleng chingli number keeper. Head eina flick eina sālaga attempt sākhavai sāakha, Mister Ngaranpai, Phaleewui keeper na yonsokhuilaga kathak shangluishihaira, kathak shangmikahai ball chi Ngaingawui side vākāra, ball hi zatlei, number keeper. Number keeper, Ngaingawui keeper, Mister Ranam Kapai. Raman Kapaina rākhuilaga kathak shangluishihaira. Number Ngaingawui 17 control, number Phaleewui number na out clear sāluishida. Throw in hi Ngaingawui number 11, 11 Riwungna samphangluishidalei. Number Riwung, throw to just number 10, 10, 10 back ball to 11, 11 na kathak zangmi ball chi, arui number 13 na singkhuilei, 13, 13, Phalee, kathak zang, kathak tāmi Ngaingawui side vākha, mi maleisālāk thukida, number keeper na singkhuidalei, Ngaingawui keeper. Ngaingawui keeper na singkhuidalei, number yonkhuilaga, yonkhuilaga. Number, kathak shangkami ball chi, atamwui lungli, khangareo, khangahan sākida. Second half, kachang sāngaira, hiwui lungli score line li, Ngainga versus Phalee, ngareolaga score line li, Phalee 2, Ngainga 1, da Phaleena maikhayā samphanghaira, SSA, Sangmayang Sports Association 2025 wui football winner hi Phaleena taira. Phalee versus Ngainga ngareolaga Phaleena maikhayā samphanghaira. Kala yarui team khaniniwui vang ithum latluishitda mathālāk eina ngareomikahai chiwui vang team khaniniwui vang yarui apāng makaphemmingai chila, kaphemmingaida khaleibing china kaphemmisa, ningshilāk haira. Katongana response kasā chi theilaga ningshi kachangkhatta. Maringphāmala, maleishinamala, atamwui lungli, ngareorā shumlaga. Last match football, Golden Jubilee wui last match football, ngareo phunglaga, atamwui lungli, khangareo sāhaokida, kupzangluihaira. Kupzangluihaira, kupzang kahaili, kashunglaga ina hāngngai, ina hāngkhangai akha leihaowa. Chiva khikhala jiakha, ishiwui, aja Golden Jubilee wui speaker zangna hāngmi kahai, tui akha hāngmiluingai haowa. Khikhala jiakha, Chingdosewui pastor na, Paulwui khararchan eina chānjam sālaga, Paulwui khararchan eina chānjam sālaga, matuikhami chi phaningluishita. Ana kahāng khikhala jiakha, Paulna sāki kachi sāzangser haira, i sāki kachi khamathāna zakashila sāki kachi sāzangser haira da Paulna hānga da hānga Chingdosewui pastor na. Kha ina ngacheeda khaleiva ringnika thihaoni khala kachi hina, ina ngacheeda khalei hipa hina da ishiwui speaker akhana hāngmihaida lei. Chi phaningunglaga players bingna alungli machi ngarai kasā, color ngarai kasā, sari sālaga, nganingda ngai theilaga, leishilāk eina wuklungli chāra chāda phaningungda matuingailāk, hāngngailāk haowa. Audience bing rāzang kahaiya, ithum saikora, aja Golden Jubilee kupsang kahaina, kupsang kahaina, hili rāzanglaga, ithum khamathā khi yaosangmihaira to, ithumna shokrāda khalei, nganuikhameibing vang, tamkhui kapai khi sāmihaira to kachipa hi, machukse kachi rāzang kahaiya, unit chiwui ngasotnaobing saikorali phaningungngasakngai. Yaruibing. Kala yaruibing. Ungkahai masāmila, hishongmai ngareirāmilu, arui closing ceremony la khona singkahaora. Chieina, yaruibing, shim ungkahai la closing ceremony hila. leikashiya team bing kala ramli rāzangkahaiya yarui saikorali, arui ithumwui man of the match kala best goalkeeper, best defender hi katongawui pānglan sāmira chieina ungthuikahai masāla nathumna stage shong mai ngareirāmilu kala ithumwui kupkasangwui program hila singkahaora. Chieina yaruibing yaoyangkahai masāmihaialu kala team bing kachivanala attend kasāmisālu, hili assemble kasāmilu kaji hi saklāk eina khangahot sāda leiya. Latluishitda team kachivali, units kachivali hithāda kachithei sāda lei. Nathumna stage hi manga hili assemble kasāmilu. Ithumwui result declaration kala langmeida ithumwui kupkasangwui program hi singkahaora. Chieina units kachivana stage wui mangāli assemble kharā sāmilu kaji hi saklāk eina khangahot sāda lei. Chitheimiluishitda leiya, leikashiya units bing manga hili assemble kasāmihaolu, kala chieina ngasoda ramli leida khalei avā avā ram hiwui local mibing langmeida ayarwui eina rāzangda khalei, rāyangmida khalei nathum kachivalila stage shong hi mai ngareirāmida ithumwui closing ceremony hi singkhangarumsa. Nathumna ungthuihaora kaji maphaningmila ithumwui closing ceremony hilila khangarummilu kaji hila nathumli khayākshi eina khangahot sāda leiya. Chieina latluishitda team kachiva atam mashaingasaksa, atam makhalei athishurda atam mashaingasaksa, nathumna stage wui manga hili assemble kasāmihaolu kaji hi saklāk eina khangahot sāluishitda leiya. Leikashiya units bing, kachichāshiwui units athishurda assemble kharā sāmihaolu, ithumwui kupkasangwui program hi singkakhavai sāhaosa kaji hi nathumli latluishitda khangahot kasāna. Leikashiya team bing, manga shongkha assemble rāsāmilu, kachichāshiwui units athishurda arui ithumwui closing ceremony hi singkahaora. Kha hi masingkaranglakha rimeikapta arui match ngareomikahai Ngainga versus Phalee, ani khanishiwui match hiwui eina man of the match kala best goalkeeper, best defender hiwui hi pānglan sāmikhavai sāsa. Chieina nathumna manga shong hi katonga marāzangrangmada khalei units bingna assemble kharā sāmihaolu kaji hila pongailuishitda leiya. Chieina arui ithum best player, best goalkeeper kala best defender wui hi marāranglakha, hi ithumwui pānglan sāmiki kaji hi YS Christensen, former president SSA ana sāmira. Latluishitda YS Christensen, former president SSA ana aruiwui hi pānglan sāmiki kajina. Kha rimeikapta ojāli SSA wui shong eina ringkaphā ningkashi kala leikashi phongkashok sāda pānglan sāngaiya. Chieina ojāna shok samphangkhuimiranu, hi ishiwui khayāshi khangayā president na pānglan hi khami kamiranu. SSA wui former president. Theinemwui einane. Saikorana pāng kaphe misei. Chieina ngasoda, Arjunwui best player, kala best goalkeeper, best defender hi ithumwui khayāshi khamiya YS Christianson ana award sāmira. Best goalkeeper of the match, Mr. Ngaran. Ningshire. Sangmayang Sports Association Golden Jubilee Celebration 2025 wui khangachang kala sāman khayāwui vang ina hina sāmide. Ngasowo Apam Shimray, Chairman, Somdal Village. Khamiwo Yangsing Raleng, Chairman, MTTRDC. Kakhaneli Ningkhan Zimik, Chairman, Sera Rakhong. Haokaphok seihā Reverend Bijoy R Shimray, ex-pastor. Samkaphung tui kala pāngan khami, President SSA kala VP na sāmira. Kakhaneli Khangrena LOC. Kashida hi khamiwo khaniwui eina nganāngarumra, kala ngasowowui eina nganāngarumra. Sangmayang Sports Association Golden Jubilee kashi report ithumna nganākhangarum samphangra. Kala chili khanga flag chi hoist hi ishi chief guest na sāmira. Khangachang seihā hi HWB da Catechist, Catholic Church Germany na sāmira. Arui ithumwui program zatda mamān pai. Haokaphokwui seihā hi Reverend Bijoy R Shimray ya atamli lei. Seihā sāsei. Apuk apaga, kasā Akhava, ithum saikorawui Varivara, Tangkhul ngaleili. Ningkashi kachungkha midalei. Kala ajawui khangareo, ithumwui apam hi ngareoda, haokaphok eina thuida, arui rāshungda, chingri eina kupsang ngasak kahai chiwui vang latluida ningkashi midalei. Okay. Players bingli chakshilāk eina sāju kahaila mashok ngasakmanei. Nana yangmi ngākmida, ithumwui naongarābing saikorana athumwui kathem khuishoklaga khangareo ot mangā saikora sāhairei. Ningshilāka Varivara, nawui lukhamashan azingli ot saikora hi singkakānei. Kathānabingna, referee bingna mathālāk eina yangmida, Tangkhul ngaleili Chingtun apam, Yangkho apam hili kathem thangkhamei khangareoli ningkasang mi kachungkha shokda, ot mangā saikora hi mathālāk eina sāda khalei theilaga, Varivara nali ningshiko. Thangkha mathangkha, ithumwui apam hiwui eina okathuiwui international li vāzangkapaiya kathem khangareoli kathema mi kachungkha shokngasakra kaji hi ithumwui kachihānnei. Kala ithumwui kaponei. Proho, shokrada khaleiya naongarā arui saikorali khangareowui kathem sangmilu. Okathuili khangachāna kathema nawui pāngli lei. Ithumwui naongarābingli nana somida kathem kachungkha shokranu. Chieina nawui ming tekkhamateila phongshokranu. Chiwui vangla nali seihā sādalei. Kala arui ithumwui khanaowa ceremony hili, kakupa atam hili, program singkakida khalei saikora hi Varivara na rāzangmilu, na rāngasomilu. Team saikorana ringphālāk eina shimān haora. Prohowui sokhami samphangserranu. Khayuiwui ringkaphā mang maningmanei. Mayuilala mathālāk eina rāngareo kahai hi nawui mingli tekmatei khavai phongshok kahainei. Ngareo kahaiya team saikorali, ram saikorali somilu. Kala hili kathānabing saikorawui tunglila somilu. Aruiwui program saikora hi haokaphok hi eina thuida kakupa shungda chingri eina nana ngasomida, khanaowa khangazang atam hili nawui yaonao saikora sokhami samphangda, ithum saikora hi Jishu Khristawui ming singda seihā sāsānei. Amen. Ningshihaira, Shozā. Ara, samkaphang tui kala pānglan khami hi ishi President SSA Pamlei Vashungli atam midalei. Ya singilāk kahaiya apam Shimrei Somdal Chairman, kala ali ngayurda khalei Somdalwui hangva wungnaobingli, SSA wui on behalf eina khayā kashi midalei ko. Aja closing khangachāngwui chief guest sāsālala, ithum ngareo kaphok atam chitharan, team kachida thing phangā, thing phangā ngaranmida khalei hi, ajawui chief guest Awo Pamna ko. Chief guest hi phaphālaga masamphang kaji eina, Awo Pamli ungkhangazekla maninglākmana, kha ishi SSA executive ngazeklaga, aja sorkar mungda khalei minister binglila maphāsa. Shāngmayangli interest leilāk eina ngareomi zatda khaleiya awongarābingli ithum hosa da Awo Pamli first sāda vāngacheke. Adari pathān thukthup mayākhami chitheilaga ithum ringphālāka. Kachangkhat minister na, government sorkar kaphungana chief guest vāsālaga lupā lakh akha khani milala expenditure li chapta ungkatāna chungmeida iva khuiya. Aja hithāda rāngarumkhamiwui vang kachangkhat ningshiya. Shāngmayang haokaphok hi athumna haokaphoklāka. a khangareoli zanglāka, Taluiwui playground hi kangchithei khangareo hi a zanglāka, angthor samphang leoda hānga, Mamrei, ara ching chili ina kathak katā chi i phaningungmi da ana hānga. Langmeida ali ngayurāda, ngayurāmida khaleiya Guest of Honours, Yangsing Raleng, former chairman of Teinem ne, arui ana hili khi sāda leikhala jiakha MTTRDC kaji hi nathum matheimara, awui long form na Mahadev to Taloi Road Development Committee wui chairman sāda khaleina. Kakhaneli Ningkhan Zimik, hili chairman sākhuida sangdalei, a hi ex chairman of Sararukhong ne, ara ana chairman masāluimana, hili typing mistake kateokha leidalei, yaruina khapheomilu. Ithum SSA wui ringkaphā sāda, rimeithuida, khayāshingilāk kahaiya leikashiya awopamli SSA wui eina pānglan sāngaidalei, awona hili rāda khangarān khuimi. Hey, mamangda lep. Sorry, sorry. Kakhaneli Ningkhan Zimik, former chairman, Sirarakhong Village. Chiwui thili, Yangsing Raleng, former chairman, Teinem Village. Kakhaneli, Khalengbam Awungshi VP. Pāngmiki kajina, Khalengbam Awungshi VP SSA na, ishi President li ara ningshilāk haira. Nana nawui apam mipaihaora. Atam akhali ithumwui Atam akhali leishilāk eina khuwui ot ngarutwui vang eina ithum hi ot sāngarumsai. Guest of Honours makhalei hi maphāmana da ithum machuklaga anili request kasā eina mathān kathup mayākhamiwui vang ojā khanili ningshilāk haira kho, naniwui khaung khavā kachivali mik eina matheiya ithumwui kasā khavāna somilākranu. Ishi President. Ara ishi VP, Khalengbam Awungshili request sāngaida lei pāngmiki khavai. Kharasāda Ramreichan K Singh, President, TKS. Kakhaneli Sochanbi Mashangva, Vice President, TSL. Kakathumali YS Christianson, former President, SSA. Khamateli, Ngathingbam Rung. Khamateli, Phaningshang Ringwui. Chiwui mathangli Wungrengam A Headman, ana laga ready sāmiranu. Wungrengam A Headman, Hali. Phaningshang Ringwui. Phaningshang Ringwui, nana rākakhuimilu, chiwui thili Wungrengam A Headman na khuimilu. Chiwui mathangli Wungphabam Kasar, President TMNL. Chiwui thili Thanchipem Jagoi, ex ADC. Chiwui thili Yungreiphang Vashum, aja sports week commentator bingna hina. Semreingam Khai, Thanchipem Jagoi, ex ADC, ana hili leikha presentation hi kakhuimilu. Yungreiphang Vashum, commentator. Semreingam Khai, Masakhui H Shimray. Chiwui thili Nelvin Ahung. Chiwui thili Utsa. Chiwui thili Kathok President Mashungmi Zingkhai. Utsa, Utsa Vashum rākhuimiranu ishi presentation wui. Khanaowali guides, ishi sports wui guide sāmida khaleibing. Guides wui in charge akha kakhuimilu. Ningshire, hina ishi presentation chi khangachang sāhaire, ara atam hi convener LOC li midalei. Local Organizing Committee wui side eina aja closing chief guest sāmida Mister Apam Shimray, Chairman Somdal Village wui, hithāda atamli sāra hiwui acknowledgement sāda ithumwui side eina, Mister Apam Shimray, Chairman, Shishikwe Tangani. MDTRDC. Ningshire, ishi convener nina. Ara kashili hi khamiwo khaniwui eina nganāngarumsei. Kharisāda Yangsing Raleng, Chairman, MTTRDC na athum mida lei. Sangmayang Sport Golden Jubilee Celebration 2025 wui maso sāmida khalei Apam Shimrei, Chairman, Somdal Village Authority, kala ili ngarumda khamiwo sāda rāzangda khalei Ex-Chairman Amei Ningkhan, Shrarkhong Village Authority, langmeida Sangmayang Sports Association wui President sāda khalei Amei Pamlei kala awui otsakrumabing, Local Organizing Committee wui Convener kala otsakrumabing, kala Tulu khu hiwui awunga Amei Kharkhai, langmeida Acting Headman Ojā Henry, chieina ngasoda khu hiwui CSO bing, kathāna kashurabing saikora, langmeida khuwui eina rāzangda khalei Sangmayang Sports Association li rāzangda khalei participant bing saikora, kathāna kashura tutrabing saikorali iwui khayākashi mida lei. Atam maleithuda ina kashaka matuiki. Khamataiya program nei, arui singda khalei closing ceremony li Chief Guest na thānada teomeikha matuishokkida khalei hi machukazatlaga area wui vang, kala ithum khanuithotbing vang, aja kala akhamawui mirin hi ngashanvālaga teomeikha point hi kashok ngaroklaga matuisangkida khalei hi rāzangda khalei nathumbing saikorali ningsanglāk eina chotda nganāmilaoda kaji hi ithum saikora mahut sāda request sāda lei. 1999 zingkumli Tulu khuili Sangmayang Sports Association wui Silver Jubilee khamayonli ila TNM Youth Club wui manager akha sāda rāzanga. Ina chiwui khangareo chi yanglaga arui chang ngareohai phāli ina ngaingana ngareoda khalei chi yangakha kachungkha mataisanghaira. Atam chitharanwui khangareo, khangahān, sāri sā, asat avat ningai, ngatei hangin eina leisai. Aja hi rākhayang eina zingkum 25wui thili rākhayang eina kachungkha kashungmeihaira, asat avat ningai, chānhān, katonga yanglaga mathāsangda lei, reisanglākda lei. Aja ngareoda khalei final match hi yanglaga thuikahaiwui khangareo, atam chitharan yuikhuilākrada negative technique shichinlaga khangareo tarākha theisai. Kha aja ngareoda khalei yangakha mathāmeikharhaira, ningaila, asat avatla, ngachangyaila. Yaruili pengmikhavai nawui phāmeithui kaji ningai wuklung chi lan chitheilaga khangareo theilaga ringphālāk kahai arui final match li kala thuikahai zimikshobingli ngareorākahaibing players bing nathum saikorali ringphālāk kahai reikasang mashung sāli mahomda zatda khalei hi theilaga iyurla kashungmamanda lei, kashungmeikhavai hotnāsa kaji hi ngazansangngai. Athang iwui mingkholi MTTRDC kaji hi kaikhana ngahānrāmara, arui ishi Sangmayang President na hānghaira. Mahadev Tulu Loiro Development Committee wui Chairman akha sāda zatda lei, atam akhali ram hiwui kala area hiwui support la khangachonna pora rāsāra, chili cooperation milu da shichāmeikha tuisā hithāda hāngsangngai. Chieina ngasoda ina arui rāzangda khalei khanuithotbing Golden Jubilee mayonkahai kaji zingkum 50 kahai mikumowui eina pa chānjam sāda hāngsa jiakha zingkum 50 kahai mi hiva awui mirar mapung phāhaoda phasāla pingpangshapda khalei, kala ningla machukvāshap, ningla machukkavā chili phasāla shurshapda yongkashap atamna. Chieina Golden Jubilee zingkum mayonkahai eina ngasoda ithum Sangmayang Sports Association wui Golden Jubilee khamayon eina ngasoda ithumna kashungmeida, reisangmeida, ninghāngmeida, kala theithangmeida okthuivākhavai ningchuk akha ithum ningsangngarok phalungra, machukkhui phalungra, kala pheikar phalungra kaji hāngngai. Yur akha reisang, yur akha kashimān kaji hiva nawui vang lei, kathānawui tungda kachungkha lei, kashurwui tungda kachungkha lei, ngarai chālei ithum responsibility hi khuilaga, yur akha area akha kha akha reisangki kajina. Ina hithāda hāngngaiya, khanuithotbing. Ithumwui lungli makachā chi shikha kaji hi khuishok sāmathāchingki kajina. Atam atamwui ithumwui problem hi sāmathālaga, zakkashi leida katong hi sāmathālaga, akhamawui vang kaji hi machukshunki kajina. Hi na ina responsible khuilaga nawui mirin, iwui mirin eina nganingki kajina, hi hāngngaiya. Ithumwui lungli, ina atam shong shongli, ara chiwui vei chili, athum volunteers bingna nisha ban chithāda kaji gari kashungda check sāi. Chi yanglaga ma, apong akhali hāngsa jiakha, mareisanglākrang kaji apamli, thāda shichinki kaji chang. Thāda well sālāka, miyur, mibingli, thāda kahom kharak thāda sāda khalei hi, theilaga maringphālākmana. Ithum zammanglaga, arai arai shichinlaga, kakai, kakashokda khalei hi, kachungkha changli zatda lei. Shimkhur rinli, ngasotnao rinli, society rinli, hila shoida khalei kachungkha lei, detail mamangla nathum, ithum theiserda khaleina. Chieina mamanglaga khi, khangareoli sports li mazatpailākla, phanit manam masāpailākla kaji hila question sāngaiya. Yarui phazat, yarui shakzat akha akha kasāli mamanglaga masāpaimala kaji question kahak machukmilaga ili chi ning sāsālāka. Next, Sangmayang khamayonliva, rāzangda khalei participant bing kaja ram hāngngaroklaga, next liva hikathā hi masālaga, masāla ithum kashungmeida, reisangmeida, rāngaroksersa, kala reisang acham arum shichinlaga okathuila zatda khalei, sāi, tuihān chānhān ningai kashak, kashak kazā kasai kashak katonga hi, kashungmei reisangmei kala matailāk eina Vareshinao akhana kajiwui mingpho hina zatlaga, wuklung eina zatlaga, ithum reikasangmei shongzali makhuisa kaji hi i saklāk eina hāngngaiya. Ina kachika akha tapsanghaowa. Ithumwui lungli, Tangkhulwui lungli, matailāk eina kha khawui problem ngateisera, shimkhur ringwui, khongnai ringwui, shangnao ringwui, kha ringwui, area kha khongnai ringwui problem ngateida leingarokserda lei, Tangkhul hili kakai kakāwui ot hi chungnaowa. Chieina ithum hikha sāmathāngaroksa. Hāngsa jiakha, naram iramda khaikhangarok hi, khi khilākda, Taluwui eina haophoklaga Somdal, Pali, Teinem, Shar, Khongringwui tāshungda lei range eina hānghaowa. Hiwui population katonga ngarumla Biharwui leikai akha makashung. Laga naram aramda thāda ithum ngasumngarokda khalei hi haklāk eina leiwo. Hi matailāk eina lamwui problem na wungnao, khangapaiwui problem eina ram mangashimkapai kachungkha leida lei. Hithāda solve sāsi, hithāda sāmathāsi kaji hi, pheomiwui michuk khangarokwui sharukla zanglaga hi sāmathāra. Lamwui problem hi sāda leira, Tangkhul akhuk majority la lamwui problem leida lei. Ithum Talui hi, Talunao khok sāda apam hi rāzanglaga, Taluna hili pamra, Somdalna hili pamra, Ngaingana hili pamra da marāsāmana. Rāzanglaga atam akhali, rāzanglaga aham paisa mamānlaga ngalei katumtum chi paisa ngarokda khaleina. Khararchanli yangjiakha, ara Somdalwui ngalemlila Talunao paisa leira, Somdalnala paisa leira, iramla chithā pamma. Chieina iramla chithā sāi, iramla chithā sāi, jiakha boundary dispute, boundary problem eina kachungkha yangshingarok lei, Tangkhulli 90% boundary dispute eina khonzālaga maleishingarokmana. Hikathā ithum phaptāngachamlaga, phākhamei apong chi machukkhuilaga, ram kha khongnai mashitmeikhavai sāsa kaji hi, ina hi hāngngailāka. Ithum ngasumkhangarok, zone eina yangshung, ngasumngaroklaga, Raphei, Western da, khaingarokda ngasumda khalei, tarākha leipapamma. Ithumwui lungli, yangkashila, ot sāda khalei kharuk akha. Ithumwui eina ithumna machākhuikhavai vang eina, ram kha area, shishida khalei akha. Hi chungna kachang haoda, ithum sei khanuithotbingla, khararthotbingla, atam kasāngli ithum chotrākahai apong kachungkha lei, detail eina mapheisai jida. Chieina ithum khanuithotbing, ram ngalei hi, sāmathākhavai nana kaphā akhamang matuida cho. Kaphā akhamang sāshoklu cho. Nawui huikhami, pheokhami, pheikar akhamang khuilāklu cho. Laga Talui hi, kala ishi area hi, Tangkhul ngalei hi, Naga ngalei hi step akha phāmeikhavai sālāksa kaji hi i hāngngailāka. Hina ngasoda kachungkha hāngngai sāhaile, hina iwui speech hina tanghaoka. Kha aja ili leishilāk eina amei pamleina kala aja Sangmayang executive bingna khumiwo sāmikhavai, guest of honour sāmikhavai hokmi vang ningkashila kachungkha phongshokda lei, kala aja hili thāda rānganinglaga ngarumda matuikhavai chiga khami chiwui vangla moderator la kachungkha ningkashi mida lei. Chieina ngasoda ina khikha maningsai chila aja hili iwui ringkaphā ningkashi zatmai sāda Sangmayang Sports Association wui President nali ina pāngla naokateonao kasā be mashung rālaga kharā samphangkhuimilu. Makhuisa chilala masāpai, SSA va fund maleithuda, Aoyangsina khami vang ningshilāk haira ko, khuihaoke. So, kakhaneli Local Organizing Committee wui convener na kyo envelope hi pānglan rākhuimidana. Sangmayang Sports Association Golden Jubilee khamayon eina ngasoda Mangasongwui mirinli sangmayangmeida kharinga, kala sangmayangmeida reikasanga longnao ngasāranu kaji hāngda ngasāmana, ningshilāk haira. Ina delegates kachivali, units kachivali, thāda request sāngaida lei, ithum closing ceremony hi hoksāda please sāsei. Chieina khipānakha ayarli mazangmilu, ground lālungli assemble sāmilu. Mazathuihaomeira da hānghaomeira kaji masāsei. Aja nakhanaona ithum hoksāda khuisingdasei. Yarui katongli request sāluishitda lei, ayarli chayang eina mapammihaisei, kha ground alung hili zanglaga ithum closing ceremony hi hokkayang kasāda singdngarumsei, chiva hi request sāngailāk haowa. Ara nextly, ithumna Khameiwo Ninghan Zimik, Chairman Sira Rakhongwui eina nganāngarumsei. Ex-chairman. Rimeikapta ithumli zingkum 50 Jubilee samphang khangasaka Varivara chili ningshimida lei. Iwui khayāshi khavaiya aja closing wui ceremony li chief guest sāmida khaleiya Ojā Pam, kala aring ngasoda rāzangkahaiya awui authority bing, ram hiwui ramwunga, kala acting headman Lathanda wui authority bing, kala ram hiwui kharar kazeibing, kathem thangkhama ojā ngarābing, nathum saikorali khayāshimida lei. Aja SSA wui kathānna sāmida khaleiya President kala awui colleagues bing, saikorana teolāk kahai i kathālila hikathā kahaka atam function hili saruk pikhavaida sangmida khaleiya nathum saikoralila khayāshimida lei. Kala ishi Sangmayangwui delegate khuwui eina rāzangda khaleiya achonthang haokaphokli ithum YouTube eina khayang atam chitharan 11na join sāsai. Hili awunga kala chairman, youth wui kathānabingna thānda rāzangkahaiya nathum saikoralila khayāshimida lei. Aja atam hi kahuihaira, sāngda matuingaiya, kha sāngnai kapenhaowa, kashi atam darkar sāya aruihon thot hi. Zingkum 50 kashungkahaiya ithum Sangmayang hi khararnaobingna ringphāmi kahaiya, mingphola mathālāk kahaiya, mathāsek kahaiya mingpho hi, hili shurda zatshap khavai ithum khangarān sāsa kaji hi. Arui rāzangda khaleiya khanuithot, khararthotwui saikoralila hi machukngasakngaiya. Mingpho eina ngateida zathuiakha ithumwui shongza hi nguira. Kha mingpho hi khararnaobingna ringphāmi kahaiya, mingpho hi mathāsek eina phokmi kahai hili ithumna thishurshapakha, Varivarānala ithumli ningyāng ungda masotmira kaji hi ina hāngsangngaihaowa. Arui khanaowa sāda aja haophokwui eina aja rāshungda nathumna ngareorāmi kahai chi, thangkachida hili marāzangrasālala, reisangla athishurda ithumna YouTube eina live samphangchingda lei, khayang atam chitharan standard sālāk eina khangareo chi theiya, achārakha ithumna theida khangareo chiwui step chi arang ngakhaikhang kahaiya akha ngasāhaira kaji hi nathum shokrada khaleiya inaongarābing, nathum saikorali phākhameiya mirin chili pheikār phokhaira kaji hi nathumli khayākashi eina ngasoda mathāmeida sāvā khavai hila hāngsangkhangaina. Atam huihaida kachungkha hānghailala mahāngkapai atam rāhaokida shilāk eina ina tuikhur akha khani hi kahāngna. Hili katang sāhaoga. Ara teolāk kahai iwui pāngran hi ishiwui SSA wui President sāmida khalei, hili pāngran sāmingaida lei. Maidei dara Hebrew manāna yom masu thungaidaba paisaniko. Kakhaneli, LOC wui convener lila teokha pāngran sāmingaida lei. Akhashi tisaphaoke, ojā hili hoda khalei hi, hiwui eina kaholāke hi. Kala LOC li ishiwui chief guest na teoteo sershokmida khalei hi nashi mamalaipaimako. Sound system li kateokha ngachon khavai thumiko. Ningshihaira. Arui chili LOC wui presentation chili kachithei lei, chieina LOC wui convener na Kasarlongwui president RK Khanutnganli present mikhavai chi ngarānmi khavai request sāda lei. RK Khanutngam, Kasarlongwui president. Oh, sorry, Khararlongwui president. Ningshihaira, ishi program hi hithāda zatda mamānsa, sāman khayao, prize distribution atam hi hithāda khuisāsa. Under 14 football, under 14 football, pāngmei hi Phaningshang Ngalung Ringwui, ana pāngmeira. Winner hi under 14 football winner hi Winning Ato. Yarui pāngmei. Winning Ato. Second position na Phaninei, ready sāmi mamānlo. TSN. Second place hi TNM. TNM vāshina da ready sāmilu. Ningshire ishi madam li. Ara men's volleyball. Men's volleyball hi TNM na winner samphangda leiya. Ashina Panglanmei hi Ringphābam Kasar, President in charge, TMNL. Men's volleyball. Men's volleyball winner wui prize na rupees 20,000 na, kala second place na 10,000. Second place, Phalee vāshina rākhuimilu. Ningshire ishi president li. Ara football wui runners up, kala winner, kala team champion. Women's volleyball winner hi Seikhor. Panglanmei hi Wungreingam A, Headman Phalee. Volleyball final men's and women prize hi Phaningmi Awungshiwui memory sāda Johnmi Awungshina donate sākhamina. Phaningmi Awungshi hi volleyball player akha sāda leisai. Kala women's volleyball winner team lila Eden Garden hi Cross Home na, ashinala shanaoli kakadom sāda rupees 2,000 hi chigatmiya. Second place, Phalee. Ningshire ishi ojāli. Ara football runners up kala champion wui team li ishiwui chief guest na pānglanmiranu. Rammeithuida runners up eina haophoksa. Ngainga. Ngainga team na rākhuimiranu. Second place li 50,000 na. Ningshire, winner li. Phalee, winner hi Phalee vāshina tākahaina. Winner wui prize hi 1 lakh na. First prize hi Hormipamna donate sākhamina, chiwui ringkaphā sāda ithum katonga pāngshida kapheluisa. 2025 Sangmayang Sports Association Golden Jubilee Team Champion, Phalee Youth Organization. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Wow! Ningshilāk haira. Ringphālāk eina ishi team katonga ringphālāk eina mayonn ngarumhaira, prize distribution la ringphālāk eina samphangngarumhaira, arui ithum mangā zatda mamānluisa. Convener, ningkashi tui hi convener LOC li mida lei. Oh, sorry. Chi marāchaoranglaga. Team champion na khangai na arui chi. Football na. Oh, chila. Oh, i football. Football wa. Thākha ishiwui hi continue sāsa. Ningkashi tui hi convener LOC. Please. Hi ba thākha, hi ishiwuili kateokha phap tā. Ya. Ningshihaira, atam miwui vang. Atam makhaleiwui thuida shurlāk eina hāngga, rimeithuida Local Organizing Committee wui side eina rāzangda khaleiya team saikorali ningshilāk haira, ringphālāk haira kaji chi hāngngaiya. Ithumwui arrangement li khavāt kachungkha leiya, theiya. Kha thālala atamwui masākapai apong kachungkha constraint leihaokida ithumna ngachālāk eina arrange sāsālala team katongana cooperation milaga, phaptāmilaga, nathumna Golden Jubilee celebration hi ringphālāk eina, chingri eina mayonrākhami kala participate sākhami chiwui vang nathumli ningkashi, ringkaphā chi hāngphangngaiya. Nathum marāsi kaja, nathum mazangsi kaja, kala nathumwui cooperation maningsi kaja, program hi thāda success masāmara kaji hi rimeithuida team kachivali ithumwui ringkaphā ningkashi chi hāngphangngaiya. Chieina ngasoda haokaphok eina thuida aja rāshungda chief guest sāmida khaleibing, guest of honour sāmida khaleibing, kala special guest sākhamibing, langmeida kachichāwui atam kasak khuishoklaga khangareo hili rāyangmida khaleiya officers aming mapanrarmara, kha dais li rāzangda khaleibing, ayarli rānganingmida khaleibing, nathum saikoralila ningshilāk haira kaji chi hāngngaiya. Last sāda SSA pāshilila ningkashi ringkaphā hāngngaiya kaja, ithumwui program hi surotlāk eina, yaoyālāk eina, ningyaoyālāk eina, pung apālāk eina sāsālala, nathumnala kasak kapai saikora chi khāngkhamiwui vang, kala local wui arrangement li cooperation khami saikora chiwui vang nathumlila ningkashi chi latluida hāngngai kajina. Atam makhaleiwui thuida yana tanghaoga, ningshilāk haira, ringphālāk haira. Chief guest li atam mi chieina mungvāthaira kha rārāsāra. Rimeithuida ningkashi hi comperes, commentators, referees, umpires bingli mingaida lei, nathumwui kapi kapam maphākhuila otram ngathāmi kahaiwui sāman hi SSA na marunrarmara kho. Mi kaina makatheiya Kasāvana nathumli somiranu, langmeida guide bing chotlāk eina seat arrangement vang zatung zatvāda sākhami ithum theiya, ithumla ngasan ngarumlaga ningkashi, khangathuma ningkashi pānglanva nashilila sāmira kaji hi ishila phaningserda lei. Langmeida ningkashi tui maningla ina akha hānghaoga. Team champion trophy arui samphangda khalei hi, hipa hi kachangkhat hipa hi maningmakho, kha Talui khuda order sāhailaga Kolkata li order sāhailaga ungshungranga, kha hi team championship trophy kaji hiwui mahut sāda, amahā sāda aja khamina, chi wung chieina mirāra sāra, kala chi wung chieina meet kachida khuirālaga team championship hi ithum ngahānki kajina kaji hi yaruili chitheingaida lei. Announcement honika kathāni kala, arui meet kachida assembly la ngavāki kajina, kala audit la chitheiki kajina. Kha yarui saikorana players bingla nathumla theida lei, ithumwui atam makaphā, nathumwui atam masamkaphangki theiserda lei. Chieina aja ngayāva katot sisi audit pamle, akhama pung 8li team team wui leaders bing, president bing, pung 8li SSA office li samphang khavai sāsa. Kala ishi SSA li donor sāmida khaleibing chi aming eina ngasoda amount zanglaga history li attach sāmira, history release sāhaira, kha chithālala page akha chili attach sākhuilaga donors bingli ithumna mirāra sāki kajina. Atamna leinik ja ana hiyākha hiyākha da hāngngai, atam makhaleiwui athishurda hina tanghaoda 2024, sorry, 2027 meet Sangmayang hi yaruili declare sākhamina. Khokharā khu kathum mati leiya, kha ithum ngasan ngarumlaga next meet hi Ngainguli sāra kaji hi declare sākhamina. Ningshilāk haira, atamna makhaleiwui athishurda hina katang sāhaoki. Ningshihaira ishi President li. Ara SSA wui Golden Jubilee kashi report hi ithumna nganāngarumluishitsa. Secretary wui eina. Jubilee wui ngareokhanwui sumika ina report semika. Sangmayang Sport Association wui Golden Jubilee wui ngareo ngahān date 29 January to 6 February 2025. Hili rāzangkahai unit bingna 11 unit rāzanga. Registration athishurda 607 member na register sāya. Rāzangkahai khaungbing chiya Somdal, Talui, Teinem, Ngainga, Ringui, Seikhor, Sirarakhong, L Phungthar, Lamlang, Huiningato, Phalee. Khangareo ngahān item bing chiya football, under 14 football, volleyball men, volleyball women, soccer women, folk dance, group song, lungchan laa, debate, country race men, 100 meter race men, 100 meter race women, badminton men double, badminton women double, kala chess. Football wui winner hina Phalee, runners up na Ngainga. Under 14 wuina Huiningato, winner, runners up na Phalee. Volleyball men, winners Teinem, runners up Phalee. Volleyball women, winner Seikhor, runners up Phalee. Soccer women, Somdal winner, runners up Teinem. Folk dance, winner Ngainga, runners up Talui. Group song, winner Talui, runners up Somdal. Lungchan laa, winner Teinem, runners up Ringui. Debate, winner Ngainga, runners up Phalee. Country race, Phalee, winner, runners up L Phungthar. Country race first hi Phalee na, second hi L Phungthar, third hi Phalee. 100 meter race men, first Phalee, second Teinem, third Somdal. 100 meter race women, first Phalee, second Somdal, third Somdal. Badminton winner Teinem, runners up Teinem. Badminton winner Somdal, runners up Teinem women ya. Chess na winner na Ngainga, kala runners up na Ringui. Overall team hi champion hi Phalee na 51 point eina khuiya. Kala rāzangkahai unit kachivali SSA wui ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokdalei. Next edition li ringphālāk eina samphangluishit sir. Thank you. Ningshire, ishi secretary li, ara kashili atang kala flag dehoist ishi chief guest li midalei. Meiteinaona, Meiteinao sāmila ni. Atam makhalei athishurda thaklāk eina hānghaowa da. Ithumwui khayāshi khayā, Varivarali ningshi kaching yākahāmmida ringphālāk eina khangareo kupmihaira. Sangmayangwui president, kala ali ngasoda khalei official bing, khukhuwui rāda khalei team bing, Taluwui hereditary headman, headman acting, kala yaruibing nathumwui mangāli tui tarākha mamatuiluimara. Kha hikathā kha kachiphina, khu khongnaiwui khamashit hi leishi khangarok hi eina kharāna. Ithum hikathā hi sāphalungki kajina. Vareshi shongla, sports shongla, hi khamataiyana. Nathumwui achichāwui kathem kashokla rāngareomiserhaira, ningshilāk haira. Rāmida khalei awungabing, chairman bing, nathum saikorali ningshi. Kala yaruibinglila ningshi. I tui tarākha mamatui hina danghaowa. Kha ina SSA wui Sangmayang Sports Association wui president li ina pānglāna kasāngaidalei, akhuimilu. Awoli vaishila vaishire, ningkashila ningshiluishitdalei, ana arui SSA li mida khalei hi 1,50,000. Kala mao maranglakha team ka team, 12 teams li ana 5,000 each, 60,000 advance eina rida chiphun zanghaina, kulam hailākana 11 teams rāda 5,000 katai chi executive na harlo sāhaira. Chili lāngda Taluwui acting headman Philip Sothori lila teokha pānglā sāngaidalei, ashina akhuimilu. Che, hina ngachanghaira atam maleithuwa, ithao sejo. Sangmayang, Sangmayang meiranu, nathum saikorali ningshilāk haira. Ishi chief guest na phonda flag hi kha khuida mihaolu. Ithum yarui katongana ningkasese. Flag chi tipkhavai ishi chief guest na ishi president, SSA president li mikāmilu, kala ishi SSA wui president na next venue wui president li handover sāmilu kaji hāngngaidalei. Ningshire. Arui ishi kupkasangwui seihā hi H.W. Peter, Catechist, Catholic Church Talui na rāsāmiranu. Ithum katongkhana khanganing hi eina seihā hi sāngarumhaosa. Vareli ningshimisa, khuimashungsa. Sangmayang Sports lingkakhamiya kazingramli khaleiya Avā Varivarā, Anaomayara, kala Manglā Kathara. Kumshoklala, kumzanglala, nawui pāngli khaleina. Aja, O Kasā Akhava Varivarā, zingkum 50 kashung kahaiya atam hitharanli haophok khamiya Sangmayang Sports kathāna pioneer bingli phaninglaga, ajakum Golden Jubilee mayonda khaleili ningshiya. Athumna lingkami kahai Vare nawui Manglā Katharana kasat khamina. Chiwui vang eina aja zimiksho Sangmayang Sports Golden Jubilee hili ngareoda khaleiya yaronnao ranu, ngalānao ranu, āwo āyibingna ngarānmi kahai chiwui thotkharā, thotkakathuina. Chiwui vang eina O Kasā Akhava Varivarā, somilu, ngachonmilu, matailāk eina Sangmayang Sports Golden Jubilee ungshung khavai local committee bing kala sports wui kathānabingna nali seihā sāmamānlaga, Proho, nana thānmida 29 January eina haophokta aja February tarik 5 eina tangda, O Varivarā, kupsangngai kho, ningshishaiya, thotkharāra, thotkangachera. Aja zimiksholi, zimiksho yakhawui alungli kathānabingna Proho machin mamānda, Kasā Akhava Varivarā, ishāmei khangareo khangahān hili ningyāng unglāk eina manaririm mathānda thup ngarānlaga khayuila samphanga. Kaikhana khayuila masamphangmana, kha chithālala ishāmei hithāda ngareo khangahān hi eina Sangmayang area hili leida khaleiya khaung saikorana Proho, nawui lukhamashan samphangda, hikathā khangareo eina khokkha kasā leikashi chila mataisangranu da khangazana narao ina Sangmayang Sports Golden Jubilee atam hitharanli phaninglaga seihā kasāna. Khuisangmilu, ngachonmilu, na mazangakha okathui kathem thangkhamei, okathui pangshapna khikha masāralākmara. Kha aja ngareo khangahānbingna mathān thuthup manarim kahai hi kaikhana kachichāwui sāman khuiungra, sāman khuikhaung chieina Vare nali ningshiya. Ithum khokkha yangsāka. Ngareo khangahān eina okathuila, okathuili phasārin manglārin khanina sangda, Proho nawui mingla tekmateiranu da, narao ina seihā kasāna. Aja zimiksholi ngakhunlāk eina thanmi kahaiya kashura kathāna saikorali ithumli phasā manglā khanini mathānlaga ichichā ramli ringkaphā chi eina ungsakmisālu da chiwui vangla seihā kasāna. Ningshihaira, awo ayiwui thāda Sangmayang Sports Golden Jubilee hi eina ngasoda awo ayiwui thāda kashi shokserhaolu. Kha kaphā chi Sangmayang Sports Golden Jubilee hi eina ngasoda area hili nawui lukhamashan leikashiwui angkachāng china ramphuk ramphāva area hili leida khaleili kasomilu da kazingram yangkālaga Avā, Anaomayara, Manglā Kathara, nashi kathum ming sitna seihā kasāna. Nashina, nashi kathumna rimeikapra. Amen. Ningshilāk haira, units kachivali kala yar saikorali samphangluinaosa, arama host night li kaji hāngluishitda lei, kala chieina ngasunda ishiwui program hili